Күндү дьоммут-сэргэбит, бу быйылгы дьылга Кыайыы, Улуу Кыайыы 80 сыллаах өрөгөйдөөх, үбүлүөйдээх күнүн көрсө биһиги устар бөлөх дьэ бу Дьокуускай куоракка кэлэммит Григорий Николаевич Саввинов, оттон биһиги бары билэр киһибит, элбэхтик ону кэпсиир наадата суох. Ол эмиэ бу дьону үйэтитиигэ бу араас сирдэргэ сэрии саҕана өлбүт, сүппүт буойуттары тилиннэриигэ итиэннэ олорон ааспыт дойдуларыгар төннөн кэлэн олорон ааспыт ветеран буойуттарбыт эмиэ докумуоннарын араас докумуоннары интернет ситимиттэн хас да сыллар тухары өрөбүллэригэр уонна күнүстэри түүннэри да диэххэ бокуойдаах кэмнэрин туһанан булбут дьөһүрдээх сыаналаах бу биһиги олохпутун уйгулаах олохпутун оҥорсубут күндү буойуттарбыт туһунан сүрдээх сыаналаах ким да хаһан да истибэтэх дааннайдарын кэпсээри бу бүгүн түмсэн олоробут. Онон дьэ, бар дьонум барахсаттар, бу кэнники сылларга биһиги күндү буойуттарбыт, өлбүт-сүппүт буойуттарбыт да тустарынан, бэтэрээннэр да тустарынан кэлин умнулла быһыытыйан уонна билигин биир да киһи суох буола иһиппиттэрин кэннэ умнулла быһыытыйбыттара хас да сыл буолла диэххэ наада. Урут баар эрдэхтэринэ кэм ахтыллар, анаан син аһарыллар буолла ити бүппүтэ быданнаата диэн мин саныыбын. Ону бу Киргиэлэй Ньукулаайабыс бу 80 сыллаах үбүлүөйгэ дьэһэп түбэһиннэрэн булбут матырыйаалларын эһиэхэ билигин дьэ досконально үчүгэйдик тугу үлэлээбитин булбутун эһиэхэ кэпсиэҕэ. Онон дьэ бар дьонум бары бу биэриилэри сэргээн, кэрэхсээн, интэриэһиргээн истэргитигэр ыҥырабын. Итиэннэ дьэ Киргиэлэй Ньукулаайабыстан бу хас да сыллаах үлэтин түмүгүн кэпсииригэр көрдөһөбүн. Үтүө күнүнэн буоллун, биир дойдулаахтарым боотуллар диэн. Кырдьык быйыл бу ый, ый курдугунан биһиги дойдубутугар ааспыт Аҕа дойду Улуу сэриитин Улуу сэриитин кыайыыбыт 80 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейын бэлиэтээри дойду үрдүнэн бэлэмнэнии күүскэ бара турар диэн этиэххэ наада. Ону ол юбилей оттон суолтата билигин күн-түүн ыраатан истэҕин аайы суолтата үрдээн улаатан дириҥээн иһэр. Тем более билигин анал байыаннай дьайыылар буола турар кэмнэригэр патриотизм боппуруоһа, Ийэ дойдуну көмүскээһин боппуруостара сүрдээх күүскэ турбут кэмнэригэр бу биһиги бэйэбит аҕаларбыт, эһэлэрбит Бойобуой суолларын туһунан ахтан ааһар хайаан даҕаны наада, эдэр ыччакка тиэрдии билигин сүрдээх наада. Онно оскуолаларга эмиэ даҕаны нэһилиэнньэ да тутугар итини сөргүтэр уонна кэпсиир туһунан элбэхтик этилиннэ. Дойду үрдүкү салалтатын аатыттан кытта этилиннэ. Билигин оскуолаларга оҕону патриотическай тыыҥҥа иитээһиҥҥэ болҕомто үрдээн ууруллар буолла. Онон мин санаабар үрдээн наадалаах матырыйааллар. Бу манна этиэххэ наада кырдьык бу кэнники кэмҥэ кэлиҥҥи уон сылга оборона министерствотын Подольскайдааҕы архива буоллаҕына барыта онно архив ийэ сыппыт буоллаҕына билигин ону оцифровкалааннар ол дааннайдар матырыйааллар үгүстэрэ диэн барыта буолбатах үгүстэрэ туохха интернет ситимигэр таххан тураллар онно специальнай сайтар бааллар ол сайтарынан киирэн көрдөөн поисковай тугунан сайтарынан киирэн көрдөөн дьону чуолкайдыыр кыах үөскээтэ толору. Мин тоҕо манан дьарыктанаҕын диэн. Мин бэйэм бу үлэм научнай үлэм таһынан уһун кэмҥэ 15 сыл устата Саха иһинээҕи нуучча географическай обществотын Сахалина халаатын салайбытым. Ол онно география диэн наука биир салаата краеведение диэн, кыраайы үөрэтээһин диэн. Ол кыраайы үөрэтээһин чэрчитинэн эһи билэргит курдук Боотулуулар диэн кинигэ биэс тома тахсан турар. Ону таһынан хас даҕаны эмиэ кинигэлэрдээхпин Боотулуу сыһыаннаах дойдум туһунан. Уонна ону таһынан бу как раз бу краеведение биир основной билигин туга актуальный хаамай направлениета диэн бу биһи дойду геройдарын ааттарын тилиннэрии, ону чөлүгэр түһэрии диэн буолар. Ол сүрдээх наадалаах дьыала диэн этэбин. Онон дьэ билигин төһө кыайабынаттан билиһиннэриэм. Дьоннорбут онно, конечно, итиннэ вопрос туох диэн. Үрдэ уустук, үрдэ сыраны ылар үлэ бу уонна биллэн турар, ол киһи барыта кыайан барбыт, сэриигэ барбыт саллаат барыта кыайан көстүбэт. Сэрии хайдах курдук ыар ыараханнык ааспытын бэркэ билэҕит, аһаастаах көлүөнэ. Бастакы сылларга 41, 42 сылларга чугуйуу, хотторуу кэмнэр эмиэ бааллар этэ. Онно оннук кэмнэртэн сэрии дьон алдьархайа да буолла. Онно ол документ үтээһинэ төгүрүктэҥэ түбэһии кэмигэр дьон өлүүтэ өтүүтэ туох даҕаны сүүнэн тыһыынча дьоннор өлөр кэмнэрэ онно сылай дивизиялар, армиялар төгүрүктэҥэ түбэһэн өлөр кэмнэрэ, конечно, бастакы түрдүн биир сыллаах барбыт дьоннор эрдэхтэр үтэн кинилэр кыайан документ көстүбэт, көстүбэт да диэн тиэххэ. Мин мантан ылсыбытым диэн аҕам бэйэтэ сэрии ветерана, фронтовик, сэрии инбэлиитэ буолан кэлэн бааһа суоҕа биэн сааһы өлбүтэ Саввинов Николай Петрович. Кини биир дьиэттэн түөрт бииргэ төрөөбүт быраатталар барбыттарын соҕотоҕуна киллэрбитэ. Үс убайа сэрии толооно охтубуттара, үһүөн эппиккэ дылы икки уол сураҕы охоппүттэрэ, биир Сталинградка охсуллубута, охтубута туохха кыргыһыыга. Онон бу маны чинчийэргэ, маны үөрэтэргэ эмиэ бэйэм мин интэриэстээх буоламмын онтон хаҕылынан барбыта диэн этиэххэ наада. Так, онон чэ, холобур те хаҕылыах иннинэ этиэхпин наада. Тоҕо бу маннык бу аҕа дойду сэриитэ диэн. Аан дойду иккис сэриитэ диэн кини хайдах аламмыта диэн. Ону историяны үөрэтээччилэр табишка үчүгэйдик билэллэр. Фашистскай Германия хайда үөскээн таххыбытын, онтон 30 сыллартан Европаны биир-биир сэриилээн ылаттаан, 41 сыл бэс ыйын ортотугар дылы кини Советскай Союз арҕаа границатыгар дьэ түрдээх туох төрдөөх элбэх күүһү мунньубута. Ол курдук аҥардас сэриитин солдаттан ахсаана 5 миллион киһини Советскай Союз границатын устатын тухары муспута кини онно. Онтон сэриитин сэбэ диэн холобур тааҥкатын ахсаана 4 тыһыынча тааҥка тоҕо диэн границаны тоҕо диэн киирэргэ бэлэм турбута. Вот уонна мураҕа олорбута туохха 182 хараабыл ити эмиэ сэриилэргэ бэлэм турбута. Тыһыынча 504 самолет көтөргө эмиэ бэлэм турбута ити бэс ыйын сүүрбэкки күннэ түүн хамаанда бэриллэрдэ барыта көтөрдүү көтөөрү уонна тоҕо диэн киирэргэ бэлэмнэн күнэ турбуттара. Ити ити үлүгэрдээх күүс ол бэс ыйын тыһыынча 941 сыл бэс ыйын сүүрбэк күнэ Хебейскэй границаттан Дьаарҕа границабытын хото өттүттэн аҕалаан это ол аата хото өттө диэн кинилэр өттүлэриттэн это Восточная Пруссия диэн ол ол өттүттэн киирэннэр уонна бу соҕуруу өттүн кэннэ Польша өттүнэн Румыния Венгрия өттүнэн бүтүүтэн ол аата хотуттан аҕалаан соҕурууҥҥа тиийэ бүтүүтэ ити тыһыынчаны километр тухары дьэ бэлэм турбуттара уонна дьэ били Барбаросса диэн Гитлер оҥорбут былаанын быһыытынан тоҕонньон киирбиттэр. Ол үөрдээх күүс киирбитин, конечно, биһи Кыһыл Армия туга хайдах границаҕа охсуһуу хаҕаламмытын сэриилэһии тоҕо кыргыттар кыргыһыла бас аҕаланнартан соһутан түһэннэр, конечно, чугуйуу хаҕаламмыта. Ол кэман хас биирдии Советскай сир улахан хаан тохтулаахтык охсуһан өҥтүнэн саба түһэннэртэн чугуйан барбыппытын билэбит бары. Ити 1941 сыл сайыныгар диэн. Ол онон ити үс направление холур диэн. Хотугулуу хотугулуу арҕаа диэн ити Ленинград туһаайытынан биир улахан бөлөх тоҕонньон барбыта. Западнай диэн улаат арҕаа, улаат Москва өттүгэр киирбиттэрэ. Украина диэкиттэн холур дьэ итинэн тоҕонньон киирэннэр. Уонна юго-западнай диэн холур эмиэ ити туһаайытынан Украинанан, Крымнан, Севастополь өттүнэн киирбиттэр, Северно-Кавказский өттүнэн киирбиттэр. Армиялар группалара диэн. Вот. Ити эппит ааттатылаабыт туохтарбын да дьэ чугуйуу буолан кинилэр дьэ бэс ыйа бүтүүтэ уонна от ыйа, атырдьах ыйа, сентябрь ыйдарга туох даҕаны идээннэх кыргыһыылар кэннилэриттэн чугуйа үчүгэй бииртэн биир куораты биһигиттэн өстөөххө биэрэ биэрэбит чугуйаммыт Москванан кэлбитэ Смоленска таһырдьа күүстээх охсуһуулар буолбуттара дьэ. Итиннэ гына Москва таһыр буолбут күһүн 1941 күһүнүгэр 1942 сыл кыһыныгар дьэ туох да страшнай сэрии дьэ онно хаҕаламмыта. Итиннэ уонна эппиккэ дылы 42 сыл кыһыныгар дьэ бастакы контрнаступление Талкара кимэн кии Кыһыл Армия дьэ Москваттан хаҕаланан дьэ онно бастакы хаамыы улахан событиетine буолбута. Ата били переломный момент диэн ааттылар Или тоҕо мин итини ааҕан диэтэххэ, кэпсиин диэтэххэ, биһиги Боотулуу уолаттара сөптөөх. Бу ити 18 сүүрбэ, 25 иҥин саастаах, өссө онтон үөһэ саастаах дьоннорбут бүтүнтэ ити ааттаабыт событиелар барыта кыттыбыттара. Кулут 41 сыл хаҥатыгар били 41 сыл атырдьах ыйа, то есть бастакы хомуур хаҥаламмыта. Бу Боотулуга дьонно сэрии буолбутун туһунан биллэрии хайдах истибиттэрин, эрий хаҕылыытын хайдах көрсүбүттэрин, оччотооҕу тыылга хаалбыт оҕолор, дьахталлар, оҕонньоттор, эмээхситтэр били кэпсээн аахтылар иһин били хааллаҕа диэн кинигэлэргэ бу Боотулар диэн кинигэ иккис туома батар улаа диэн манна үчүгэй баҕайытык бу Захаров Никита Иванович ахтыбыта да баар, Дварова Марья ахтыбыта баар. Кини хаастаах Хери санаа оҕолор ахтылар манна Ксенофонтова Мария Николаевна, Золотоева Мария Николаевна ахтыларын барыта манна бааллар киирэ дьаллар диэн. Ол быһыытынан дьэ бастакы повесткалартан туохха Боотуларга холоро туохха кэлбитэ, атырдьах ыйа кэлбитэ. Уопсайынан бу сэриигэ итиэххэ наат баһаалын Кыһыл Армия кэккэтигэр Саха сириттэн 68 887 киһи ыҥырыллыбыт эбит. Аҕа дойду сэриитин усталаах туратыгар, 4 сыл устатыгар диэн. Вот Үһээ Бүлүүттэн буолааны 3 тыһыынча 25 киһи ыҥырыллыбыт Кыһыл Армия кэккэтигэр. Вот. Онон буолан ол ыҥырыллыбыт дьонтон 3 тыһыынча 25 киһиттэн тыһыынча 414 сэрии фроннара охтубут. Ол аата ровно биэһэн бырыһыана хонуута охтубут дьоннорбут. Ити барыта үгүстэрэ эдэркээн ыал буолбакка, оҕо төрөппөккө сылдьар эдэр эдэркээн уолаттарбыт ол онон итиннэ олохторо бүтэн турар диэн этиэххэ наада. Вот онон буоллаҕына дьэ Боотулуга дьэ бу маннык бибиэскэ тутааһын буолбут кэнниттэн ити дьэ ол кини ахталарынан Чинэкиттэн Чинэ холкуостаан Көтөрдөөххө Киров Сергей Миронович Киров аатынан холкуостаан Оноҕоччут сириттэн ити Кыһыл Олох холкуостаан Хэбидьээн холкуостаан Хэбиэскэ тутунан дьэ Боотулуга мусталлар. Онно онно эбии Сургуулук нэһилиэгиттэн эмиэ фроҥҥа врачтар мустанар туох да элбэх киһи мустанар дьэ айаннаабыттан туһунан ити Боотулуу эбэтиттэн аҥаланнан киирэн хочотунан киирэн нуукка уһулунан ылаҥын диэкиннэн туһаайытынан ойуун киирэр буолтара дьэ Онно барбыттара дьэ. Онтон бэрт ахсааннаах киһи төннүбүтэ дьэ. Холобур дьэ манна бу 45 сылга ыҥырыллыбыт дьоннор мин туһунан манна паапка курдук оҥоробун дьэ бу маннык бу туохтан турабын. Бу манна аҥардас Боотулуу төрүт олохтоохтор буолбакка Боотулууга ким үллэһии дьон эмиэ бааллар. Холобур бу Аммосов Максим Федорович диэн бу кимнээх Эксенов Степан Николаевичтаах аймахтар этэ майор Мааппалаах аймахтар буолар. Бу киһи Боотулууга үлэлээн кэлэн бэтим астаах Бүлүү киһитэ кэлэн үлэлии сылдьан ол ыҥырыллан барбыт. Агент Гострах агенын Боотулуу үлэлии сылдьан. Уонна ол тиэмэ бу ирдээх-тон туохтаабыт салгыы арҕааҥҥы фроҥҥа тиийбэтэх, ол тиийбэтэх тиийбэккэ Битимҥэ хаалан онно түбүкүлэ сыалаах буолан онон хаала тиийэн хаалбылларбыттар була уонна онно туохха туу больница өлбүт. Бу. Тэти дьылҕата оннук киһини бүттээхтээбит. Бу буоллаҕына Алексеев Егор Гаврильевич диэн бу Хабырыса уола ким Дапсы ким Алексей Михаил Петрович аймаҕа киһи, бу бэйэтэ үөрэхтэ учуутал киһи эбит. Ол Хельген ырыллан тиийэн баран кини бэттэх Забайкалье хаалан баран туохха Япония утары сэриилэспит уоннаттан эрдэ түөрдөн алта сыллаах кэлэн баран үс сыл буолан өлбүт милиция үлэлиир лейтенант милиция киһи эбит бу. Дальше онтон бу биһи билэбит кытты батууга кытыы буолан быһыытынан оччолорго хаацка түһүүгүн диэн уох буолла. Хантан кэлэхти ол иһин бу дьоннорбут эдэркээн уолаттар бу хааска түспэккэлэр кинилэр дьүһүннэрин мөссүөннэрин биһиги билбэппит хайдахтарын бэйэбит оҥорон көрүөхпүтүн сөп. Ол иһин бу специально манна бу кыһыл сулус. Солдатскай Бэлгэһэ улууһун бу Каллашка дуҥа маны киллэрдим бу. Вот, вот бу билии билии буоллун диэммин. Бу онно дьэ бу Алексеев Капитон Степанович диэн көтөрдөөх киһитэ. Кини 805 төрдүс стрелковой полкаҕа 277 стрелковой дивизияҕа сулууспалаан сэриилэһэн олох хаам угатта сэриигэ сылдьан сэриини бүтүнтэн аһамма кини Белоруссияҕа кулун тутар 9 күнүгэр Белоруссия Витебскэй уоласка онно Лиозинский район диэн онно өлөн онно станция Лиозно диэн онно көмүллэ сытар сирэ баар манна. Бу дьон манна 103 нүөмэрдээх уҥуоҕун нүөмэрэ 103 диэн икки сирээккэ көмүллэ сытар диэн бу Алексеев Капитон Степанович диэн. Дальше вот Гаврилев Дмитрий Иннокентьевич диэн. Бу киһи ханна өлбүтэ даҕаны туохтаабыта биллибэт, эйэлэспитэ даҕаны, хомойуох иһин. Ханна даҕаны дааннай суох. Дмитрий Иван Петрович диэн бу Киров холкуос чилиэнэ көрөрдөөх киһитэ. Кини олох сэрии бүтэн эрдэҕинэ бу оло бүппүтүн да кэннэ диэххэ Ыам ыйын үс күнүгэр бу Восточно Пруссия өлөн турар. Ол туһунан бу материал киһи көстүбэтэ. Бу ким Дмитриев Данил Петровичтаах бу бигэ төрөөбүттэрэ. Бу били Прокопай, Белочак Прокопай олар Дмитрий Прокопайдаах. Дьэ кыһыылаах. Кыһыылаах Бу маннык эһиини хаалыттан сылдьамаан бүтэһик диэн өлбүт дьоннор хастабааттар. Ну туох кэпсиэҕим билигин. Хомолтолох баа. Бу ты билэбит бу туох да үрдээн хилэспит киһи бу Давыд Михайлович Григорьев диэн бу оҕоччук киһитэ. Биһиги одноклассикпыт, бииргэ киһибит Михаил Давыдович аҕата Дабыт бу кэлэн эриттэн хата төрдөн биир лаха кини туохха эһэйдээн турар. Бу бэттэх Белгородскай областка эйлэспитэ. Ол сэйлэһэ кини ыараханнык бааһыран бу төрдөн түөс сыллаха дойдутун булбута уонна 19 сыллаах өлбүтэ. Уһуннук олорохто. Иһин уһуннук олорбута. Бэйэтэ 39 сыллаах төрүөх. Так, уонна булана туохха, уонна ол туохтаабыт, ол Белгородскай областка иһиилэһэ да бу наградаламмыт ки фроҥҥа наградаламмыт дьон отустан манна кэпсиэм биир биир дьэ маннык именно фронтан фроҥҥа кыргыыга сылдьаннар терроризм оҥороннор кинилэр ылбыт наградаламмыт бол туһунан материаллар были приказ по войскам тахха оннукта бааллар миэхэ ол быһыытынан ортоотум хантан мээнэ туохтаабакка ылбакка. Бу киһи туһунан этиллэр, бу Давыд Михайлович буоллаҕына Белгородскай областка Нечаевка диэн хутор уонна Петровский диэн хутор датастарыгар, улаата били кыра Хеленя датастарыгар сэриилэһиигэ 1904 сыллаах от ыйын 12 күнүгэр Давыд буоллаҕына 209 тохсус высотаны ылыыга пулеметчик эбит пулеметинэн 15 ньиэмэ өлөрбүт. Онтон дальше атырдьах ыйын сэттэ күнүгэр эмиэ ити диэки эмиэ сирдэргэ сэриилэһиигэ 18 киһини өлбүт өстөөҕү. Ол иһин бу туохтарын иһин хос быытын кини бойобуой үтүөлэрин иһин медалин наҕараадалаабыттар да быыты. Ол оннук хос дьоно бааллар биһиги убайдарбыт. Вот. Дальше ити билигин этин аһарбыт Иван Петрович Дмитриев бииргэ төрөөбүтэ бу Дмитриев Данил Петрович бэһэ билэҕит маны бу Боотулга кини кэлэн баран уонну эмиэ орто халайа туохха үллээбитэ үлэҕэ сылдьыбыта көтөрдөҕүнэн Боотулунан үрдээх басынан киэтэ алтын асылаах өлбүтэ этим уһаана киирии онну көмүллээтэ кини вот кини болан түрдүн биир лахаа мен ырламан бэттэх бу Мальта тайар сууспалаан баран оһо дьон ыадьан түрдүн икки лаха дөйүтүгэр төннөн кэлбитэ Онтон ыла холкуос үлэтигэр күүскэ үлэлээн, киирэр холкуоска онтон Боотулуга эмиэ балай да уһуннук үлэлээн биһи улааппыппыт кэннэ өлбүтэ кини. Так, дьэ бу кэллэ легендарнай киһибит Доҕоров Кирилл Петрович диэн. Бу Чинэки олох саамай чулуу ыччата. Бу киһи элбэх оҕолоох ыалга төрөөн улаатан Боотулу оскуолатын бүтэрэн баран Салгыы туохха колхозка үлэлээн баран туохха барбыт. Комсомол линиятынан путевканы оччолорго Алдаҥҥа шахтары талаата көмүс хостооһунугар. Онно тиэн үлэлээн баран үлэлиирдэн шахта үлэлиирдэн онтон салгыы туох кэлэн эмиэ комсомол путевкатын диэбит курдук Дьокуускайга кэлэн милиция үлэлээбитэ. Ол үллиһиддьан туохха оттооталлаахха туохха 35 сыллаахха туохха киирэн манна Ойунскай Былатыан Алексеевич тэрийбит Саха национальнай байыаннай школата диэн баарта дьэ онно 900 байыаннай орто састаап командирды иитэн таһаарбыт улахан төлөөх оскуола баарта. Ол онно кини киирэн үөрэнэн ол үөрэнэн диэн туох да үрдээх үчүгэйдик үөрэнэн чулуу спортсмен, хайыһардьыт, чулуу ытааччы бинтэпкэнэн. Уонна бэрээдэк уонна сиэр-майгы быһыытынан туох чулуу киһи буолан кини онно сразу отделение командира оҥорбуттар. Онтон хаалан кини службалыы хаалан дальше взвод командирынан сылдьыбыт онно. Национальная военная школаҕа. Сылдьыбытын туһунан Кирилл Петрович онно сылдьыбытын туһунан туох да элбэх хаачыстыбалар бааллар манна архивка. Бу бу ол носус сылдьар кэмҥэ түспүт кааскалара бэйэтэ кини бу турар бу эдэр сылдьан бу Кирилл Петрович итирдэ кааскалар холур дьэ бу уопса түспүттэрэ манна кааскалар бааллар миэхэ бу олороллор бу командаҕа састаабылара национальный военная школа командаҕа састаабыгар кини эмиэ манна олорор кини бу быыһа баар бу уже бэйэтэ командир буолан кини боттоку олорор манна бу Кирилл Петрович бу манна взвод командира буолан олорор кини бэйэтин хаастылаахтарын кытта туманнык кини командалаан байыаннай дьыала үөрэтэннэр дьэ сэрии саҕаланыан иннинэ дьэ именно бу оскуола үрдээх элбэх туһаны аҕалбыта диэн тыыннаах ордон көрбүт фронтовиктар кэпсииллэр. Ол бу байыаннай навыктары үрдээн көмөлөспүт кинилэргэ. Бу бу оччотооҕу армия барбыт хаацката манна бу уже тиийэн баран быһыйда. Бу дьэ манна бу көрүҥ эрэ хаацканы манна үчүгэйдик өйдөөн көрүҥ. Бу түөһүгэр икки знактар олорор этэ. Бу историятын туһунан кэпсиэммин, бу икки знак. Бу биир знага Хубанин олоротуга Саха 15 сыла диэн знак. Бу оччотооҕуга уордьаҥы тэҥнээх. Бу 37 сыллаахха Саха Республикатын хаалтата Хакастан оҥотторбут знага. Ити буллаҕына бу знак ол бу баар. Көрдөрүм билигин хаацкатын. Бу баар. Сүрдэ улахан бу ити бочосна уолдьан курдук улахан размердаах түөскэ анньыллар туох. Бу Саха Республикатын бастакы уолдьана диэн ааттатыга сөп. Бу маннык уолдьан вообще аҕыйах санна оҥоһуллан турар. Үс сүүстэн атаххана оҥорбуттара биир кэмҥэ ити 37 сыллаахха юбилейный хевестен ол кэнтэн оҥоһуллубата маннык. Бу манан бу маннык уолдьанынан значогунан Знагынан, то есть бочуоттаах знагынан 38 сыллаахтан 44 сыллаахха дылы наҕараадалаабыттар. Онтон онон бүттэҕэ дии. Ону бу кини маннык наҕараада аҕыйах сана дьон быыһа тиксэн турар. Бу кини уонна Батуттан өссө чулуу булчут Дьаархан уһун киһитэ Хонойохоп Баһылай Иванович диэн. Ол туһунан кэпсиэм эмиэ ол киһи туһунан. Икки киһи маннык наҕараада тиксэн турар. Ол онтуйун бу Кирилл Петрович бу түһэр баднина дьэ бу. Аанньа дьэн тухары. Онтон буллаана иккис ити анньына знага буллаана бу элдэ. Бу бу маннык знага анньына дьэ. Иккис знага холор бу. Бу ити спартакиада стрелковый спартакиада народов СССР диэн. Бу ытара бэрдин иһин кинини шөк туохха Саха АССР сборная хамаандата киллэрэннэр кинини 38 сыллаах Москваҕа ыытан тураллар. Ол тиийэннэр дьэ стрелковай ытыыга куоталаспыттар. Хебискэ үстэн тоҕуонча хамаанда кэлбиттэн үс миэстэ буолбуттар. Айакада. Бу Үрдээх итии. Үрдээх итии. Бу манна буоллаҕына күрэхтэһии главный судьятынан Хебискэ үс маршала Семен Михайлович Буденнай үллээбит Буденный оҕонньор кэлэн буолары кытта дьэ үрдээн кэлэн тирийгэн кэпсэппит сахалары кытта. Бу ыталлар ытыы диэн буолан онно простой ытыы буолбакка малокальвинный винтовканы ыппыттар бастаан. Онтон боевой винтовканы ыппыттар, атын күрэхтэһии биир көрүҥэ. Онтон үсүө буоллаҕына туох диэн туох стрелковая дуэль диэн. Ол аата икки команда бэйэбитин кытта условно тугунан тыһалар была уонна туохтуу дьоннор. Полоса препятствий диэн туруулар сүүрэ-сүүрэ саһа-саһалар противогаз кэтэ-кэтэлэр оннук ыталаабыттар. Онно уопсай түмүккэ бу үһүс миэстэ буланна туохтаатарын кэлбиттэр. Оччолорго дьэ билбиттэр. Баһахалаас диэн хоту дойду дьоно саанан бэркэ сүрдээн талларыттан уонна хайыһарынан чөдүк сүгэлэриттэн холодьо кинилэргэ бу военное командование бастакы явление онно кэлбит буолуохтаах дииллэр. Ол кэлбитин кэнниттэн буоллаҕына дьэ ким Кирилл Петрович таах бу олороллор ол хамаанда чилиэннэр бу. Бу. Бу мантан бу иккитэ аҕа дойду диэки үлэн тураллар. Онтон бу икки киһи тыыннаах хаалбыттартан бу биирдэстэрэ бу Сатырап диэн улахан байыаннай киһи кини ахтыыта дьэ үчүгэйдик путугунан суруллан турар эмиэ. Вот уонна ону таһынан, конечно, бу оччотооҕу туохунан Ворошиловский стрелок диэн эмиэ наҕараданан дьиммит эти хаатсарга эмиэ баар. Өп, дьэ бу маннык кини национальнай военнай школаҕа үөрэнэн службалаан баран сэрии аҕай буолаа турдаҕына кини Омскайга пехота училище барар. Омскай пехота училищен тиийэн бүтэрэн уже онно бүтэрэн кини уже службаҕа кэлэр туохха. 46 стрелковой дивизия диэн анна Якутскай область тэриллибит дивизия баар 176 стрелковой полкаҕа взвод командирынан уже сулууспалыы сырыттаҕына, дьэ бу кинилэр тэйэ халаатын кытта кинилэри ол сайын дьэ өстөөх сэриитин утары дьону ыыталлар кинилэр бу кими Кирилл Петрович дивизията онно тиийэн өстөөҕү бэттэх бу где-то Смоленскай областьки ону көстөр. Ол сэриилэһэ дьан Смоленскай куорат тулатыгар байыаннай чааһы былаана билэ тугун бу кини сулууспалаабыт Хиглэсир дивизиятын боевой хула диэни интернетке боевой, боевой путь 46-й такой дивизия диэни диэн картаны көрдөрөр маршрута көстөр онно кини ити үһүппүт кэминэн көрдөххө ити төрдөн биир сыл сентябрь диэки онно кини август ый диэки кини Смоленскай куорат кытытыгар баар бу Аполия Вязьгина, Самолюва уонна Гаддимова диэн дэриэбинэ састара итиннэ кырыктаах ыргыл онно көрбүт. Онон бу үрдээх бэйэтин туһунан үрдээх элбэх кэпсээн даҕаны суруллуон сөптөөх чахчы легендарный киһибит бу. Бастакы биһиги кадровай пыарбыт. Батуттан сэрии ханаҕа. Так, дальше. Бу доҕоро Прокопий Петрович диэн бу ону отчуот аахтааччы төрөөбүт киһи. Отой отой бэйэбит уолбут. Онно холкуоска үллүһүйдэн кини эмиэ бу бу ким ким курдук Кирилл Петрович курдук эмиэ Алдаҥҥа 39 сыллаахха комсомол путевкаттан тиийэн көмүскэллээбит. Прокопий Петрович үллүһүйдэн буолааны дьэ кини Боотултан булбакка Алдан военкоматынан Һилгэн ырыллан барбыт. Эми түрдөн биир жыл август ыйга ол тиийэн болоруохтаабыт младший сержант буолан отделение командира быһыытынан кини аатырбыт Ярцевскай стрелковой дивизияҕа сулууспалыы сылдьан бу Москва анныгар дьэ саамай Москваны аны уоттаах кыргыыга дьэһиилэспит кини. Калинин куорат тулатыгар дьохсуһууга Ржевтэн хаам аатырбыт дьэ били ырыа бар дии. Я убит под Ржевом диэн бар батта ол. Бар дьэ. Ол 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 именно дьэ ол хаамай олох туга уоттаах сэрии хаамай киинигэр дьэ сылдьан сэриилэһэ сылдьан 1942 сыл кыһыныгар олунньу 10 күнүгэр дьэ биир кыргыһыыга икки төгүл ыараханнык бааһырбыт. Бастакыта лапаат бу хаҥас лаппаахытын тостуттарбыт, онтон иккиһэ буоллаҕына туон өттүгүн уҥуоҕун раздроблен раны дьон аты үттэ таҥасыта. Ол үрдүнэн син биир ол сэриилэһэр дьон ол бааһырдар даҕаны сэриилэһэр дьон атта конечно ыарахан баарбын кэнниттэн бэйэтин отделениетын байыстара кинини сэрии уотун аннынан сүгэн көтөҕөн таһаарына тыылга киллэринэ дьэ медсанбакка туттарбыттар 306 медсанбакка ол сылдьан дьэ били бааһырыта ыарахан буолан дьэ кини госпитальтан госпитальга көһөрүлүннэр дьэ передвижной госпитальга астаан ыппыт онтон дьэ эвакуационный госпиталь боҕону кэрийбит ол кэрийэн кэрийэн дьэ бүтэһигэр кэлэн Сибииргэ Омскай куоракка кэлэн тыһыынча күүс биэн төрдүс эвакогоспитальга сытан бу өйдөөх 1942 сыл атырдьах ыйын түөрт күнүгэр остеомиелит буолан ол аты били уҥуоҕа сытыйан өттүн уҥуоҕа сытыйан онно уон дэлби ыран дьүдэйэн ону үөхтээбит Ону өлбүтүн кэнниттэн Омскай куоракка казачья кладбище диэн онно көмпүттэр. Онно көмүллэн бу кини Борокуоппай доҕорок диэн бу оноҕоччут чулууччата эмиэ. Анны эбит. Так. Өссө биир легендарный киһи бу Егоров Никита Кириллович. Бу хаацката суох, ол иһин бу тугун эмиэ солдат сулуһун турардыбыт. Бу хааман бу тайахта хайыһардаах дьоннор бу дьэ баран айаннаан иһэллэр ханна диэн. Бу хаацка мээнэ маны киллэрбэтим. Так, ким Никита Кириллович буолан оҕоччут нэһилиэгин Ырыкчаан түбэтигэр төрөөбүт киһи. Эһэтэ аттын Боотулуу аатырбыт кырдьаҕа Өлөкөөн диэн туохха олорбут киһи. Кырдьаҕас Ырыкчааҥҥа. Бу Дьуга Кирилловичтан биһи бары баастыыр билэр аатырбыт механизаторбыт биһиги төрөт убайа. Кини буоллаҕына туохха сэрии хаалыытыгар тиэмаан дьэ бу туохха улуспалаах Восточно-Сибирская стрелковая дивизия сүүс гвардейскай туохха дивизия улуспалыы сылдьан Смоленскай областка Пинашина диэн дэриэбинэ таһыгар онно 42 сыл муус устар 10 күнү өлбүт. Онтон эми историялаах уонна бастаан этиим дьэ бу Износковский район Смоленскай область Износковский район деревня Пинашина диэн. Ону буллаана Дьөгүөр Кириллович ахтыылара бааллар. Ахтыытыгар буллаана Уойбуттан хөп буолуо суруктар кэлэллэр этэ диэн. Суруктар хаацкардаах Бу маскировочнай халааттаах дьоннорго тутар хаас кырайан хаалла булааччы уонна дьэ хастаан өстөөх тыылар таххааттыбыт рейдэ оҥордубут игин диэн уонна миин награда түһэрдилэр диэн суруйбут. Ол кэнниттэн сотору буламмытын өлөхтөөбүт. Бу 42 сыл эппитим курдук муус устар 10 күнү өлбүт. Ону баллаана туох диэн Бу маны ити Дьөгүөр Кириллович эппитин туоһулуур курдук туохха биир поисковик баар ол дойду Смоленского оскуолатыгар Александр Николаевич Соколов диэн киһи. Ол киһи бэйэтэ сайтаах, ол сайтыгар дьоһуйан сөхтөрөн турар. Манна бу Западный фронт диэн, Западный фронт булан оччолорго Жуков маршал командалыыр эбит. Кини бэйэтэ туохтаах эбит. Туох диэх Отряд особого назначения Западного фронта диэн тэрийбит эбит. Өстөөх тыылыгар үлэлээн өстөөҕү тыылынан сылдьан өстөөх рейдэн оттонно өстөөх туохтарын чаастарын, складтарын дэбдэптэрэн, штабтарын түтэптэртээн, өлөттөөн туох диверсионный отряд тэрийбит эбит. Ол онно испииһэгэ буоллаҕына бу ким сахалар уонтан тахха саха баарыттан онно ылыйар бу Егор Никита Кириллович баар диэн ол киһи уйбут бу Соколов. Бу буоллаҕына манна бу Пинашин деревин таһыгар кини бу өлүүтэ диэн буоллаҕына туох Бу манна рейдэ баран истэхтэринэ кинилэр эмиэ очередной заданиенан өстөөх тылы баран истэхтэринэ онно сведение кэлбит диэн. СССР төрдүс полкалара диэн. Хаама дьэ отборнай полка оччотооҕу да туох да дьэ кыргыттаах кыһыла буолдахтарына 33 армия диэн. Ол главнокомандующая Михаил Ефремов диэн генерал баар ол. Киһи штабын штабын Изноский диэн дэриэбинэҕэ ылаары дьэ онно атакалаан истэхтэринэ истэннэр бу отряд бу диверсионный отряд заданиены толоро барбакка ол полканы сыалай полканы тохтоторго онно кини утары киирсибиттэр тэҥ оһох киирсиигэ онно туох да үрдэ элбэх өлбүт чаастара орохто төннүбүттэр ол иһигэр бу Никита Кириллович өлбүт диэн онто кэлин кини ол били саас буолбутун кэнниттэн дьэ биэннэрэ били наступление кэмигэр өлбүт табаастан хомуйдулар ону буланнар көмпүттэр бу онтон такааҕа солдаттарын ол быһыта элбэх өллөҕө дии нуучча араас омуктар барыттан чулуу олохторун өлөннө онон бу киһибит историята бу Никита Кирилловичкин эмиэ үрдээх уустук биһи билбэппит туохтара кистэлэҥ элбэхтэр эбит диэн сэриигэ онон аата биллэн турар кини чулуу буойун быһыытынан кини инники кэккээһэйдибит оннук геройду охтон турар маны салгыы үөрэтиэххэ наада диэн эдэр ыччаттары туһаайан этэбин Никита Кириллович Так, салгыы Ефремов Петр Степанович диэн бу Чинэкэ киһитэ. Били ким Кутяха Степан диэн Чинэкэ олорбут киһи Чинэкэлэр билэллэр. Ол уола бу. Өп. Маны көрдөрөр, хааскатын көрдөрөр бу. Кини буоллаҕына эмиэ сэрии бастакы хомуурга барамман кини онно Чинэкэ холкуоска үлүһүйдэн диэн бу бэйэтэ Чинэкэ тутан намыччы олорбут дьоннор бу. Онно холкуоска болотньунан үлэлээбит холкуос тугунан үлэлээбит. Уонна бу кэргэнэ буоллаҕына Ефремова Анна Ивановна диэн Тэйээн кыыһа Аана диэн кэргэннээбит. Онон уонна оҕото кыыстаах кыыстаах эбит Тэйгэ барыанньа Зина диэн. Онтуйу даже барыанньа бу Тэйгэ барбытын кэнниттэн кэнниттэн икки ый буолан маан төрөөбүт ол оҕо. Онтуйа туохха Дүлүкү олохсуйан элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолан олорбут онно Дүлүкү хиэннээн Дүлүкү балар. Афанасьева Зинаида Петровна диэн онно Афанасьев Владимир диэн киһиэхэ кынтаххан онно олорбута. Сыдьааннара Сыдьааннара бааллар Дүлүкүгэ. Бу киһи буоллаҕына туохха өлөн турар. Бу туохха 42 сыл Кулун тутар 18 күнэ Ленинградскай областка Киришинскай оройуоҥҥа онно өлбүт. Бу эмиэ сэриилэһэ диэн Андреевка диэн дэриэбинэ таһа өлөн онно көмүллүбүт. Ити Киришинскай оройуон диэҥҥэ Боотулуттан элбэх киһи кыттан ити Ленинград көмүскэлигэр элбэх киһи сылдьыбыта. Ити үксэ үгүстэр почти бары даҕаны 41 сыл август ыйга барбыт Боотулуттар ол сорохтор ол Ленинградскай областка тиийбиттэр. Маҕан эппитим курдук северо-западный направление өстөөх кимэн киирбитэ онно бырахпыттар кинилэри. Чаастар киллэриннэ. Так. Каменев Иван Игнатьевич диэн бу көтөрдөөх киһитэ бу хаачыстыбата, конечно, хаачыстыбата суох. Бу уопсай түһүүттэн ылан оҥорбуттар быһыылаах. Ол да буоллар маннык көрдөрөбүн. Бу кини оҕолоро таһы дьаннар боотула бааллар, уолаттара боотула улааппыттар биһиннибиттэр бу үһү буолахтара диэн. Камена Уйбаннаах, Бүөккэлээх аҕалара. Көнө майгынныыр дии. Аҕалара. Кини Хельге түрдөн биир сыллаах баран арҕаа хельгэспит уонна оттон бааһыран, ыараханнык бааһыран түрдүн сылаҕа төннөн кэлбит. Ол кыма Чааһа даҕаны, ханна дьылта даҕаны чуолкай билигин биллэ илик буол. Кэлэн онтон көрдөххө, Киров атын холкуска халайар үлэлээбит киһи бу. Алгыы. Коннов Иннокентий Николаевич диэн бу оҥоччу киһитэ дэх эмиэ туохха тиийэн тюрдун кыллаахха Харьковскай областка дьэ туох да кырыктаах кыргыла буолбута. Харьков куорат төттөрү-таары хаста даҕаны ылсан, хаста да чугуйан, ол олох суһуга дьэ кыргыһыы кэмигэр кини бу онно ити уобаласка Печенеги диэн дэриэбинэ баар балтара кини өлөн онно көмүллээтэ бу. Кононов Иннокентий Николаевич диэн оҕоччу ыччата. Төрүт Боотулуу оҥойон аҕатын уһа, ити булуҥҥа олорбут дьэ Кэрякин Данил Иванович диэн бу Кыкыйа оҕонньор уола. Кэрякин Байбал диэн бу. Бу киһи уола эмиэ первый призывка буолан август ыйытыытын биһыллаахха атыдьаҕай барбыт буолан кини Москванна туох да кырыктаах кыргыта кыттан ону ыахан баһарбыт киһи. Эмиэ документ тоҕо хаалбатах, ол гынан бу дьоннору кэпсииллэринэн балта Мария Даниловна кэпсииринэн аттаах айыыга дьыытым дии үһү, кавалерия. Ол чахчы оннук буоллаҕына Москванна туох да ити өстөөҕү утары хорсуннук охсуспут Даватар диэн, аатырбыт генерал Белов кавалерийскай корпуһа диэн онно дии буолуохтаах. Ол ким генерал Белов кавалерийскай корпуһа диэн өстөөх тыылын рейдэ буолан оттон кавалерийскай рейдэри саба түлүрэн оттон тохто өстөөххө улахан адьытын оҥотторо. Ол оннук сэйдэһэ дьэн кини бааһыран, ыараханнык бааһыран төннөн кэлбит. Сэйиттүүр дойун сыллаахха. Кэлин бэйэтэ бу туохха буҕаалтырынан кэмииһинэн үлэһит дьон дьон бианааслаах өлбүт. Байбал Кэрякин диэн онооччут булуҥ киһитэ бу. Ону кытта аймаҕа бу биһиги бары билэр убаастыыр кырдьаҕас киһибит бу хаамай эппиккэ дылы бу бастакы сэрии хаалыыта сылдьыбыт дьоннортон бу хаамай хойукка дылы олорбут оттомто сылдьыбыт киһи бу үһүлэр Дьөгүөрүс Кэрякин буолар. Бары билэҕит бэккэ эмиэ бу уруну бу аймаҕым Павел Данилович курдук эмиэ кини Москва көмүскэлэр дьон онно иһилэспит киһи Калужскай уласка иһилэһэр дьон эмиэ ыараханнык бааһыран атаҕын тоҕоттаран онон операция кэнниттэн кини уонну госпитальга сытамман дойдутугар кэлэн сэрии хаалыныаҕыттан кини эй сэрии ортотуттан уже тыылга үлэлээн кини тохтообут киһи бу хойку олорбут кини 2005 сыллаах барбыта. Бу маны кытта хибэстэн бу хаацка көрдөрөр гынам дьэ. Аны интэриэһинэй хаацка бар биир. Бу 43 сыл бу бес ыйына хаацка бу үөһэ бүлэ түспүттэр. Кэрякиттэр аймахтара тохтооннор түспүттэр. Бу манна буоллаҕына бу Хүөдэр Хүөдэр манна икки киһи баар. Бу холор бу бу ити эппитим бу кимим Байбал Данилович бу Кэрякин олорор уонна бу Хүөдэр Дьөгүөрүс Кэрякин олорор. Аймата кэлэн олороллор уже. Хүөдэр мана атаҕа суох бу уже инбэлиит буолла дии. Уонна бу кини аймаҕа эмиэ бу ыран баарбыт инбэлиит иккиэн олордо бэйиттэ кэлэнэ. Отто бу буола баттаҕа олороччу бу Кэрякин бу Афанасий Данилович Кэрякин Бу Иннокентий Михайлович Корякин, Архип Корякин, Корякин Архип Михайлович убайа. Бу бу ким турар эмиэ Корякин Иннокентий Егорович бу эмиэ боотулу киһитэ ити кимнээх хиэнньэлээх аҕалара. Вот. Баһаабына Николай Петрович турар мин аҕам. Эмиэ баттахтара суох эдэркээн уолаттар бу дьэ армия баран иһэннэр бу фронтовиктары көрсөннөр бу хааска сүктэр бу Догуна Гаврил диэн туллах хабырылата диэн көтөрдөөх эмиэ армиян ыллан бу баран иһэн дьаас киһи Бу Майя Даниловна турар бу. Бу кини тиийэ турар бу кэрэкиттэргэ тохтооннор бу хааска түспүттэр бу памятный бахаацка дьэ кырдьык бу суолталаах сүрдээх дириҥ Суолталаах хаартыска. Ким бу эдэрдэр арҕаа фроҥҥа иһэллэр. Ити бу сүрдээх түөсэ турар. Э, бу кэргэнэ бу дииллэр, бу ким кэргэнэ? Татаар татаар дьахтара турар бу. Бастакы кэргэнэ бу. Ким ким буллаана бу бу түһэн манна хасына кинил Лемонта проходкаларынан дьэ Бүлүүннэн Дьокуускай диэки устубуттар. Өлүөнэҕэ. Ону историческай хаартыска Так, салгыы көрөбүт. 41 сыллааҕы бу атырдьах ыйыгар барбыт бастакы призывка барбыт бу дьоннорго быыһыгар кини баар этэ бу Ксенофонтов Роман Николаевич. Билэҕит бэккэ дьоннорун сэргэлэрин Владимир Романович, Арьян Романович аҕалара бу кини бу военная формула олорбут. Тоҕо диэтэххэ бу кини кадровый военный. Уонна Кирилл Петрович Доҕоров курдук кини иккиэн туохха национальнай военнай школаҕа үөрэммит дьоннор Вот. Кадровый военныйдар. Только ким Роман Николаевич эрдэ 32 сыллаахтан 2 сыл үөрэммит киһи, онтон ай хойутуу сааны идэ буолан Кирилл Петрович кини кэнниттэн онно ууспалаабыт. Бу дьон тустарынан материал архивка элбэх дигинэ. Манна национальный архивка национальный военная школа туһунан отдельно папкалар бааллар, онно бу кини ааттарын дьоһулла элбэх приказтар атахпыттар. Бу ким Роман Николаевич туохха национальный военная школа эмиэ один из лучших курсантов буолан кини отделение командирынан сылдьыбыт онно. Уонна тэһийэҕалаатын кытта кадровый военный буолан быһыытынан кини сразу ыҥырбыттар. Ол тиийэн кини туохха сибээскэ успалаабыт. Забайкальеҕа Забайкальскай фроҥҥа 135 отдельнай сибээс батальона сууспалаан 46 лаха сылдьыбыт. Алта сыл сууспалаан баан дойдутугар кэллибит уонна халайар үлэҕэ үлэлии сылдьан 59 сыллаахха өлөн турар. Ыалдьан. Вот, диэн дальше. Бу эмиэ хаачыстыбалаах уох бу дьоннор, ол иһин бу туохха эмиэ Каллаш Балдаска улус улустаах бу Семенов Иннокентий Федорович диэн эптэ. Уонна Куприянов Ефрем Семенович диэн бу икки боотулу дьоннор, билим дьоннору кэпсиэм. Так, Иннокентий Федорович Семенов диэн бу туохха Федор Михайловын ыллама кини тыһыынча төрдү стрелковой полка, хэттон тохсус гвардейскай стрелковой Запорожскай Лена орденнаах, Кыһыл Знамялаах, Суворов, Богдан Хмельницкий орденнаах аатырбыт дивизия устулалаах Только ол дивизия аатыра хоолура илигинэ тэһии бастакы сылларыгар тулатаады кини. Уонна ол сылдьан кини именно бу дивизия аатырбыт туга диэн кини диэн Чуйков армиятыгар состава сылдьан эһиилээн бу 79 дивизия Сталинград көмүскээн аатырбыта дьэ. Онно бile кыттыыны ылбыт киһи кини ол туохтар кини кыттыыны ылбыт киһи уонна кини Сталинград көмүскэлин иһин диэн медалин наҕараанымыт медалин билгэһин нүмерэ кытта бар манна бу. Онон не гынан кини туохтаабыт 45 сыллаахха кэлин сэрии бүтэрин диэки Забайкальяҕа кэлэн сылдьан онно ыалдьан 45 сыл алтынньы 25 күнэ туохтан өлбүттэн ранецтан өлбүттэн өлбүттэр бу Чита куоракка. Эми кыһылаах кэлэн кэлээхтээбэтэх аа. Ефрем Семенович Куприянов Куприянов диэн бу эмиэ боотулу киһитэ кини боотулуттан үгүс киһи 19 туспа хайыһар биригээдэтигэр сылдьан турар Ильмен Көлгэ. Ол Ильмен Көлгэ кини сэриилэһэ дьон Новгородскай областка сэриилэһэ дьон билэн түбэспит. Ефрем Семенович. Кини ол билэн түһэн туох даҕаны билэн өстөөх билэн диэн страшный была туох да ынырыктаах алдьархайдаах атаҕастабылы эрэйи-муҥу көрбүт дьоно дьэ бу билэн билэн түспүт эбискэ алдааттар буолаллар. Онно диэн кини Иерусалим куоракка онно Германияҕа хаайылла ыппыт бастаан онтон дьэ таххан онно-манна ол үлэҕэ Нюрнберг куоракка ити Нюрнберг куоракка үлэлээбит элбэхтик заводтарга онно-манна үлэлэппиттэр буолла онтон дьэ босхолонон фильтрация диэн ааты бэйэккини специально бэйэккини ааһан баран кэлэн дойдутун булбут уонна кэлэн манта кини туохха Мэҥэ Хаҥаласка хаптаҕай диэмити онно олохсуйбут диэн сабаҕаланар. Ордук мин аттыбы манна тибу память кинге Антон диэн хорулуутун кэпсиибин мин. Дьэ, бу бастакы эми хомулга барбыт биги биллэр киһибит, ама дьэ бу эмиэ биобаасына киһибит биллилээх учуутал, суруйааччы, поэт, Харсык аҕатын киһитэ Ньуккаа уола Николаев Александр Николаевич, биллэр поэт. Бу киһи эмиэ түрдүн биир сыллаахха Сергей Ивановна Блиманы эппитин курдук Ленинградскай областка Ленинград көмүскэлигэр Волховскай фронҥа киһи. Ол онно Погустье диэн станция бар. Ол станцияны туох да страшный сэрии буолбут онно. Уһуннук уһуннук олох просто дьэ эппиккэ дылы туохтаабакка, хайалара да кыайбакка, төттөрү атаакалаһаннар киһи буолан онно да били рураахтыларга баар хаар улуутун кэнниттэн көрдөххө просто солдат үрдүө матростар матростар солдаттар ыталлар хылбах кудуохтулар оннук оннук страшный мясорубка түбэһэн онтон ыараханнык бааһыран онтон һиги ортотугар түрдүн сылаҕа төннөн кэлэн үтүөрүн таама буолан халгы ушталлаан хоһоон буолан уһуйан билиилээх поэт киибит баардыгар Баттаах киһи муҥнаах бааһыр эбит оччоҕо. Оннук эбит. Оччоҕо ордор. Ордор эбит ээ. Онно баттаах иһин ону ол эрилэһэн иһирдэн просто кини хорсун быһыыны көрдөрөн эмиэ бойобуой төлөрүн диэн бойобуой мэдээллээх фронтан кэлбит бу убаастабыллаах эбит Николаев Александр Николаевич. Оту. Алгыы. Чинэкэ киһитэ Николаев Николай Николаевич эмиэ бу бэйэтэ туһугар туох да эмиэ сэрии хаама уотугар дьыбыт киһи бу Ржевскэй иигэ ити Москва анныгар буолбут Московскай область каһиилэспит хаамай дьэ аҕа дойдутун ыарахан кэмигэр дьон. Руславки тыһыынча күүс бэһис стрелковка диэн сэрии буолан көрбүт киһи. Ол диэн ыараханнык бааһыран дьэ сытан олох үлэҕит кыайан Хонуу сэрии хонуутун кэннэ тахпакаттаан хаа эмэ бааттаах этэр уонна эн билигин эппитин курдук бааттаах буолан кини ким Испирден Петрович Ларионов диэн маҥаас киһитэ аймаҕа да буолуо Чинэки уонна маҥаас биирдэ буолла дии олох бииргэ улааппыт киһитэ Ити кимиҥ убайа дии ол Прокопай Ньукулаевич. Төп ол кини бэйэтэ бу кэлиҥҥэ биллэр эбискэ партийнай халааччы буолбута. Ол бу кини кини таһаар бу кини түбэһэн. Онтон атын өлүө эбит Ньукулай Николаевич ол туһунан ахтар кини бэйэтин ахтыыта баар. Дьэ дойдутун киһитэ буолан кыһаллан таһаарбыт буолуохтаах. Таһаарбыт. Ону буллаҕына ол үстэр кэлэн эмтэнэн уһуннук эмтэнэн кэлэн баран уоппуска ыыппыттар кинини. Алта ыйга уоппуска дьыбытын иккистээн ыҥырбыттар. Не гыммыттара? Иккистээн баран кини ол кыман уоттаах иһигэр батах бытын Новосибирскайга трудовой форума дьибит. Онтон кэлэн баран дьэ туохтаабыт. Бэттон тослах өлөхтөөбүтэ бу. Биһиги улааппыппыт кэннэ кини. Улааппыппыт кэннэ. Кини Москваҕа үлэлээбитэ. Москваҕа үлэлээбит. Билэбит. Оҕолорун барыта ботулар бааллар. Билэллэр аҕалар. Ыдьааннара кини. Дьэ биир интэринэй олох судьбалаах бу Поскачин Иосиф Петрович диэн. Бу киһи туһунан память кинигэ ханна даҕаны хуох барбыт уонна онон бүппүт. Өлбүт да биллибэт, ханна тиийбитэ да биллибэт. Ону бу дьэ интернет диэн үрдээх, конечно, хайдылаах үйэ туга буолан онон көстөн дьэ кини бойбой хуола биллэн турар бу. Уоһук Петрович Баскачин диэн бу бүчүтүлэр уоллара. Аатыра бүчүтэлэр бу онооччут туохта кинээстэр диэбит курдук. Дьэ туохха олорбут киһи ол аата? Хотулуу эбэҕэ. Тэтинэн ооччутунан хочотунан нин толордохтор ди. Оннан диэбит курдук. Бу киһи кэпсиимэ дьэ бу артиллерист бээтэ. Түөрт Михайлаха барамман кини 42 сыл кулун туруттан кини северо-западный фронт үлэспит. Онтон бааһырбыт, онтон госпитальга таххаммаан, госпитальтан таххаммаан, 1943 сыл алтынньыттан аны Южный фроҥҥа үлэспит. Ол иккитэ кини бу 42 устата иккитэ бааһырбыт. Онтон буллаҕына 44 сыл маайыттан кини 719 легко артиллерийский полк диэҥҥэ онно артиллерийынан заряжающайынан сылдьыбыт. Иитээччинэн, снаряд иитээччинэн сылдьыбыт. Аатырбыт Туйбалтыс Севашскай артиллерийскай дивизияҕа сулууспалыы сылдьан дьэ награда бөҕөнү ылбыт бакиэбит. Севастополь куораты обороналааһын онно дьэ сэриилэһэ сылдьан кини туох да сэриигэ героизм оҥорбут ол курдук хаамыы сэрии уота буолтардаҕына орудиелара хаҥан хаалбыт. Хаҥан хаалбыт түргэн баҕайы дьону бини устранил задержку диэн орудие кини. Хаха киитэ буолан мындыр буолла дии. Бөттүккэни туохтан onun халгы дьэ өстөөх күүһэ атаклаан истэн ону кини туратан дьэ от от күүскэ аспыттар инньэ гынаннар буоллаана үс станковай пулемету үнтү тэптэбиттэр уонна өстөөх биир блиндааһын үнтүппүттэр ол иһин буоллаана дьэ кинини бу хос быытынын боевые за боевые заслуги диэн мэдээлинэн 44 сыл ыам ыйын аҕыс күнүн наҕараадалаабыттарын туһунан бирикээс баар. Ити кини Крым иһин Крым босхолоот иһин сэриигэ. Онтон халгы сэриилэһэн дьэ кини халгы арҕаа диэки барбыттар, ону ол баран иһэннэр тохсунньу уонна олунньу ыйдарга 1945 сыллаахха ити Висла уонна Одер диэн Польша иһигэр дьэ сэриилэһэр дьон туох да хас сыл сэриилэһэн бу Феодосийскай краснознаменнай Суворов уордьаннаах дивизияҕа сулууспалыы сылдьан 45 сыллаахха кулун торгун аҕас күнэ аны кыһыл кыһыл суусуор дьаннарыламмыт. Онон кыһыл суусуор дьаннаах бойбой төлөһүн мэдээллээх хорсун буойун бу хоҕодурдьа ол чалка дьэһиилэһэ дьан сэрии хаамай бүтүүтүгэр диэн дьэ 45 сыл ыам ыйын бастакы күнэ өлбүт бу. Аамай дьэ кыһыылаахтык эмиэ. Аҕыйах хонук хаалтын кэнтэн. Бранденбургскай область округка Сибинген диэн куоракка өлбүт уонна онно көмпүттэр. Ол Сибинген диэн уруккута Германия иһэ буоллаҕына 45 сыллаахха били Германияны сорох сирдэрин атын государстволар түҥэппиттэр ди. Пруссияны холобур биһи Кенигсберги биһи ламмыт билигин Калининград куорат буолан турар ди. Ол курдук эмиэ ол Сибинген Польша уруккута иһэ буолан Польшаларга төннөрбүттэр онно Сибинген куоракка онно Зеленогорское воеводствоҕа Жилинская повитка онно көмүллэ сытар. Онно бар бырааска могила 10 870 хибиска алда көмүллэ сытар. Аны килбэхи баттыла. Оччо кэлбит. Он почти 11 тыһыынча киһи именно бу аҥардас бу сиргэ охсууга онно өлбүттэр сэриилэһиигэ. Онтон ол көмүллэ сытар дьонтон 6 211 эрэ биллэллэр. Онно ол иһигэр бу Уһук Бөтүрүс эмин аата Польша иһигэр оннук кини харалла уҥуоҕа. Ону бу мин бу буквально бу икки хас сыллаата булан турабын маны. Буолан оноҕоччут Боотулуу хаама дьэ чулуу буойуна бу Уһук Петрович Поскачин диэн буолар бу. Кыыл сыл дьаннаах эйигэ бутту, уоттаах эйигэ уонна боевой төлөрүн медаллээх эмиэ. Ити приказтар барыта бааллар. Тахалгы. Боотулууга муоһааныга олорбут бу дьоннор бу Ханаевтар диэн. Ханай өтөҕүн диэн баар дьиссиппат да. Бар, бар. Дьэ олох өтөххө үөскээбит икки уол бу. Бырааттылар иккиэн бииргэ түөрт миһыллаахын ыҥырыллан тураллар. Бу Уйбаан Петрович диэн хаас 10 сыл холкуоска, Боотулуу холкуоһугар правление чилиэнэ суотчут иҥин быһыттан үөрэхтээх киһи буолла. Онон үлэлээбит эбит, суотчуттан бухгалтырынан сылдьыбыт, биригэдьиирдээбит даҕаны, ол сылдьан булана туохтаабыт, оһуохай тааччыбыт бастын диэн суруйаллар. Вот ол дьэ төрдүн биһилаахын гыллан тиэн дьэ сэриилэһэр диэн бу кини чааһа булана 107 стрелковай Кременецкэй дивизия диэн 60 армияҕа Воронежка фронун сэриилэһэр дьаан дьэ бу Воронежка Ворошиловградская оборонительная операция кэмигэр ону ураҕа оҕоппут бу 42 сыл сентябрьга Дон өрүс тугун диэки хаҥас биэригэр Воронеж чугаһыгар Подгорная диэн деревня таһынан өлбүт бу Харынах эбит. Бу бииргэ төрөөбүт быраата хэптэр бу. Олимпий Николаевич Олимпий да диэбит Олимпий диэн обурдадьа документарга астык бу. Прокопьев Олимпий Николаевич эмиэ муоһааны ыччата бу элбэх. Кини сэриигэ барамман буоллаҕына арҕаа барбатах. 18 саҕан туолбакка барбыт диэн суруйаллар. Хайдах барбыт эбитэ буоллар оччолорго та сааһа буккуй элбэх буоллаа диэн. Эмиэ пулеметчик эбит, ручной пулеметка пулеметчина сылдьыбыт. Ол дьон буоллаҕына туохтаабыт Монголияҕа 1945 сыл туох ыйга олор балаҕан ыйын бүппүтүн кэнниттэн били Япония иһитин саҕана Монголия чай балсан куоракка онно ыалдьан өлбүт. Олимпий Прокопьев. Алгыы эмиэ бу сураҕы көппүт Прокопьев Роман Николаевич диэн бу аймахтара бааллара бу баар билиэхтэрэ аатын тохтоонно кыһылыннахтарына бу бу хаацканы бу хаацката да суох сураҕа да суох кини дьэ бу үтэрдүү үппүт бу докумена туга даҕаны суох эбитэ ол иһин бу бу былыргы Эйи хаана фотохроникаттан бу фискал даты үлэ талан бу хаасканы киллэрдим буттан анатар гына бу маннык кэйигэ өлбүтэ диэн Прокопьев Роман Николаевич диэн өйдөөн кэбиһин Алгыы 41 сыллаахха дьэ эмиэ Чинэки бастыҥ ыччаттара бу Нэҥнэгэр Бүөтүр диэммин эһэм уолаттара икки уол иккиэн бу призывынан бастакы призывка баран тураллар уонна хомуйуоҕун иккиэн эмиэ хураҕы көппүттэр. Ити маҕан эппитим дии. 41 сыллаахха чугуйуу кэмигэр Москванна кырта кыргыһыларга Ржевнана холоддьол хылы айман түгүтэн үттүннэр кэмнэр онно холот түбэһэннэр бу документ да туох да хаалбатах ааттара хаалбыт кинилэр. Ол эмиэ сэйин эмиэ аатбыт тустууктар эбит чинэкилэр бары кэпсииллэр. Тустанан били аатбыт тустууктар дьоно хаптаан тутустубут биллэр тустуук уохтар эбит. Күүстээх уохтаах чинэки хос сиэннэр киэн. Ахтыыларга бааллар буолуох кинээс устарына. Уйбаан курдук. Уйбаан брат брата Уйбаан Петрович кини брата токойко тустута дии сааһырма. Баһылай эмиэ Баһылай Петрович бытара Баһылай эмиэ та илэр дьиэлэрин тустар этин кэпсииллэр дии эмиэ. Онон барыча күүстээх уохтаах дьоно эбит. Так, ону отчут киһитэ бу Мандаах атын уон киһитэ бу Петр Егор Герасимович диэн эмиэ бииргэ төрөөбүт үс бииргэ төрөөбүт барбыттарыттан бу саамай аҕалара уонна тиийэн бу кини Руна мааны эппитин курдук ити Николаев Александр Николаевич курдук эмиэ Ленинградскай областка Ленинград куорат көмүскээһинигэр Волховскай фроҥҥа сылдьанна Киришскай райоҥҥа онно Кырыктаах кыргыһан өлөн турар бу. Эһиги абаҕабыт. Эһиги бу бала лукус дьэ абаҕата олох хаан абаҕата. Күүстээх киһи эбит Эмиэ бу ол туһунан баты кинигэҕэ улан турар биллэр боотулу онооччу таама киэн туттар чулууччата күүһүнэн атырбыт киһи тустуук хапсаайдьыт киһи Ону була бу тугар былаана кини тугар кэпсээҥҥэ үһүйээҥҥэ да киирбит ол өлүүтэ өлүүтэ эмиэ бу осынан кинилэр быһыт Волховский фронт диэн Волхов өрүс биэрэктэрэ. Ленинградская область уопсанан Ленинград куораттан, уруккута Санкт-Петербург куорат Петр Первый хаҕана кини бирикээһинэн тутуллубута туох да алдьархайдаах бадараан дойду эптэр. Күөл бадараан дойдуга улуу Бүөтүр Биликэй били бааһынайдары крепостной бааһынай үтүлээн аҕалантан туохтан элбэх киини аҕалан онно тутуллан турар. Ол иһин Ленинградская область барыта бадараан кутан ата дойду. Потому что Балтийскай муора кытыыта онтон Баренц муората эмиэ чугас турар, ол иһин били муора кытыыта буолан сииктээх алгыннаах, барыта оннук муох, бадараан дойду. Хайалардаах, интэ мин географ киһибитин билэбин ону, тугун айылҕатын. Ол иһин булан онно дьэ уһун баай кэмҥэ бу кинилэр дьэ бу хоско проҥҥа хоттору да кыахатын билбиттэрэ дьэ били ударная армия командующая генерал Власов диэн били хотторон түбүктээн түбэһэн билиэн бэринэн татаҥнарбыта дойдутун. Ол оннук эмиэ трагическай случайда ол дойду булатталаабыттара Волховскай фроҥҥа. Бу Дьөгүрдээх илиспит сирдэрэ буоллаҕына ыһыппыт сирдэрэ бу как раз дьэ ол Киришинскай райоҥҥа онно сэриилэһэ кини кинини кытта сылдьыбыт киһи бу ким диэн хоро киһитэ Герасимов Афанасий Семенович диэн киһини кытта сылдьыбыт. Ол киһи ахтыыта эмиэ туһунан кини ахтар эбит. Бииргэ илиспиппиттэн только ол киһи кэлин билиэҥэ да түбэһэ сылдьыбыт. Туох да кыра киһини барыта көрсөн тыыннаах ордон хорого дойдутун хорого кэлбит кэлбитэ. Дальше сэриилэспит кини. Бу Дьөгүөр буоллаҕына Герасимович ол өлбүт сирэ буоллаҕына онно Дубовик диэн уонна Зенина дэриэбинэ састара онно өлбүтүн онно көҥүллэ сытар сири кытта чуолкай ыылла ыйылла сытар этэ. Ол ону буоллаҕына кумааҕы баар картотека. Ол онтон буолан кэлин сэрии бүппүтүн кэнниттэн Ленинградскай уобаласка бу ойуон диэки өлбүт буойуттары барыларын төттөрү хостоон ыланнар хомуйаннар братскай уопсай мемориал туппуттара. Тоснина диэн сиргэ Любань диэн куорат баар онно Березовая аллея диэн геройдарга анаммыт аллеяҕа баар онно туохха комплекска онно мемориальнай комплекска онно Любань куоракка Точинскай район Ленинградскай областка онно көмүллээтэ онон дьэ бу аймахтара ыччаттар Ленинград тиийэ Санкт-Петербурга тиийэр буоллаххытына аа айан мүтэнэн диэбит курдук айаннаан тиийэҥҥит онно абаҕаҕыт көмүллэһэ сиригэр дьэ сибэкки ураҥҥыт төрөөбүт сириттэн буолан диэн уруохтун сөп. Бу эпикэллэр төһө даҕаны өллөр, Дьөгүөр Герасимович холору көмүлүүр сирэ чуолкай. Онно эбит. Вот. Тигинтик. Чинэки ыччаттар бу Ынаянаптар диэн эмиэ бу барсатар кааскалара суох. Эмиэ хайда барбыттарай даҕаны ол курдук сураҕа суох били үтэн хаалбыттар. Сэрии холоруга кинини ханна диэн өлөртөөбүтэ, үтэрбитэ биллибэт. Онон күн бүгүҥҥэ дылы ханна даҕаны документ да туох да суох. Бырааттыылар эбит. Бырааттыылар аһа. Та ити курдук ити кэпсээммин холор ити бүтэрбин бу бастакы түһүмэх улаатта түрдүн биир ыллаахха сэрии хаалыытыгар барбыт дьоннорбут ити курдук үгүстэрэ өлөн аҕыйах киһи төннөн тураллар. 41 сыллаахха барбыт бастакы ыҥырыкка август ыйга туохха атырдьах барбыт солдаттарбыт ортолоругар бу Шинакиттэн Герасимов Спиридон Егорович ити Михаил оҕонньор бииргэ төрөппүт үксэ Петровичтаах абаҕалара эмиэ диэххэ наада. Кини эмиэ пулеметчигынан тот хорсуннук түөрт сыллаахха баран эмиэ сэрии устарынук харахап да. Сэриилээн баран кини 4-5 сыллаахха эмиэ үрдээх абалаах баатыр сэрии бүтэр олох чугаһаабытын кэнниттэн только 4-5 сыл тохсунньу 15 күнүгэр Илиҥҥи Пруссияҕа билиҥҥинэн Калининградскай областка оччотооҕу Кенигсберг куорат таһыгар онно ол дьэ штурматыгар онно өлөн турар хомолтолоохтук. Кини буоллаҕына оҕото уоллаах Захар Спиридонович Герасимов диэн биллэр врач киһи баар этэ үөҥүллээбит үһэ билбэт. Онтон аҕатын уҥуоҕар тиийэ дьүкий диэн бааҕан атын эппитин туһунан биһиги Боотулу кинигэ иккис туома киллэрбиппит. Спиридон Егорович онон били туохха ити билигин бу кими эппитим курдук Дьөгүөр Герасимович Педутап туһунан эппитим курдук эмиэ өллөр даҕаны кини көмүллүбүт сирэ чуолкай биллэр. Кини билигин ол Калининградскай областка көмүллэр сирэ уруккута Пилькаллен диэн нэһилиэнньэ пууҥҥа онно көмүллэтэр кини. Ону уҥуоҕа иҥин кинини көмүллэт братскай могилаҕа 517 нүмердээх диэн бу манна испиэккэ олорбут сылдьар. Манан холор Онон бу эмиэ хорсун буойуммут 45 сылтан 45 сылга илэспит бу Герасимов Спиридон Егорович диэн Чинэки ыччата. Так, манан бүттэ төрдөн биир сылбыт. Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмыта иккис сылыгар. 1942 сыллаахха дьэ саамай сэрии муҥутаан турар кэмигэр Хаамай элбэх киһи дьэ Боотулуттан 42 сыллаахха барбыта. Ыччаттар. Итиннэ өссө этиэххэ наада. Архипка Үөһэ Бүлүү нэһилиэктэрин холкуостарынан байыаннай эбээһинэстээхтэр испиэктэр барыта сатаҕына баар. Онно 18 сааһыттан биэн сааһы дылы бары байыаннай эбээһинэстээх буолаллар эбит. Ол испиэктиилэр олох железно диэбит курдук. Ол быһыытынан олох байыаннай обязанныйдар барытын эһиги буолла даҕаны барытын ыттылар сааһыттан ити унаҕаһыттан биэһини лааста дьоннор барыктаахтар диэн. Ол быһыытынан барбыттара. Отуордун килга дьэ барбыт дьоннорбутуттан бу эмиэ хабанна туохтааһын диэн. Алфавиты те быһыытынан тохтоотаатым тааҕылааммын. Ону бу бастакынан дьэ манна турар бу ким Алексеевич Степан Григорьевич диэн бу көтөрдөөх ыччата көмө хаацкадан бу үрдээх уникальный хаацка. Оннук. Аа дьэ кирэһилэҕэ тиэрэ түһэн үрдээх эрдээх баты көрбүт түһүгэ икки затвага медаллээх. Эдэ. Уоллар дьэ төллөн үрдээх кэлэр батта. Бу туохтан эһигини олох уоттаах иһин оттотун ааспыт киһи. 42 сылтан ыҥырыллан кини 45 сылга дылы сэриилэһэн бу дьэ хаама дьэһэрии оттотун ааспыт артиллерист бэйэтэ минометчик. Минометчик. 294 минуты полка диэн Первый Белорусскай фроҥҥа илэ сылдьан хорсун быһыынан оҥорбутунан манна суруйаллар дьэ бу кинини. От имени Президиума Верховного Совета СССР награждается медалью за отвагу первый номер миномета 5-й батареи 2-го дивизиона красноармеец Алексеев Степан Григорьевич в боях за освобождение Белоруссии, показавший образцы мужества в тяжелых условиях артиллерийского налета противника, он бесперебойно доставлял боеприпасы к орудию. 3 июля 1944 года огневые позиции подверглись сильному артиллерийскому налету. Вся одежда товарища Алексеева была пробита осколками снарядов, но он не прекратил работу, продолжая за 150 метров подносить беспрерывно мины. Член ВКСМ 43 года, национальность якут, на фронте Отечественной войны 43 года по 20 января 44 года Второй Белорусский фронт, а с 20 июля 44 года Первый Белорусский фронт призван в Вилюйском РВК СССР в 44 году диэн Рубладя. Онтон буллаҕына бу тугунан кинини наҕардаабыттар Затвор моделинэн онтон буллаҕына Иккис приказ Бу приказ по 294 минометному Брестскому ордена Красной Звезды ордена Александра Невского полку Первого Белорусского фронта диэн. От имени Президиума Верховного Совета СССР награждается медалью за отвагу красноармеец Алексей Степан Григорьевич. В боях на подступах к пригороду района Берлина, Мальков диэн райоҥҥа, Берлин иһигэр киирсиигэ противник открыл сильный артиллерийский огонь от разорвавшегося вражеского снаряда загорелись боеприпасы диэн. Рискуя жизнью, товарищ Алексеев первым бросился на спасение боеприпасов, воодушевляя личным примером остальных товарищей. Через некоторое время огонь был затушен, боеприпасы были спасены диэн. Бу Степан Григорьевич хорсун буойун сэрииттэн эргиллэн кэлэн маан кини кэргэннэммит кыламан оҕото хаалбатах, оҕо суох эбит уонна бэйэтэ кэнниттэн нолоҕой агенынан үөһээ бүлүү олорон үлэлии сылдьан аранитет бэбэп буолан түрдүн тоҕустаах өлбүт. Бу хорсун буойун Алексеев Степан Григорьевич көрөн кэбиһиҥ. Маннык хорсун солдаттар баларта биһиги Боотур дьонугар. Алексеев Роман Никонович бу Боотулу бэркэ билэр киһибит, хойут кыдьаман өлбүтэ, 2004 сыллаах өлбүтэ, элбэх оҕолоох, 10 оҕону төрөппүт герой ийэ ийэлэрэ. Вот, ыччаттара билигин даҕаны Боотулуга бааллар. Бу кини эмиэ Тюрдинкалаах эргиэн ылламан документар көстүбэтилэр. Ол мантык бэйэтэ ахтыыта суруйар кини Тульскай областка сэриилэспитим диэн Ростовскай Туулаҕа кини кэлин сэрии кэнниттэн Туулаҕа олорор кэлбээтэ онно кэргэнинэн өссө оҕолордоох килианна онтон кэлин кэлбит киһи Боотулуну Боотулу кинини хойут кэлтэ биэн сыллар диэки кэлбит буолтар вот Афанасьев Егор Афанасьевич бары билэҕит эмиэ атыыһыт дьөгүө Ити уолаттара да билэҕит биллилээх спортсменнар. Афанасий Егорович диэн, Баһылай Егорович диэн аатырар маастарбыт боксаҕа. Туллук Николай Егорович Николай Егорович Афанасьев диэн Сыр спорду маастара. Сыр спорду маастара, тустууга, көҥүл тустууга уонна Украина чемпиона Василий Егорович Поллана Россия үҥкүнүс призер боксаҕа. Сыр спорду маастара. Сыр спорду маастара. Бастакы маастар. Онон буоллаана бары дэгиттэр спортсмен аҕалара бу. Ой. Онно кадар Афанасий Егоровичтан улахан учуонай, математик, маннааҕы Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет преподавателэ Татсан, онно үлэлиир билигин итээлээхтэр. Уонна Аркадий Егорович эмиэ да Өлүөхүмэ эмиэ улаханнык тээнэҕэ хоско улахан халалтаҕа диэбит киһи. Афанасий Дьөгүөрэбис спортынан дьарыктаммыта буоллар улахан эмиэ ситиһиилээх буолуохтаах. Тостаах баҕайы. Бу барыта Этэ булла үөрэх пану бу дьоно ба. Дьөгүөр туона кэпсиир буоллахха бу кини туохтаабыт төрдүн кыллаахын ылла маан Молотов куоракка тиийэн онно алтан ахсыс стрелков полкаҕа сулууспалыы сылдьан 40 сылаҕа ыалдьан туохтар ыарахтар ротла диэҥҥэ сылдьан хамыыһаны баран онтон демобилизацияланан 40 сылаҕа төннөн кэлбит. 6 ый буолан баран онтон хамыыһа быһааран кини иккис группалаах инбэлиит буолбут. Ол гынан 40 сыллаахха атырдьах ыйыгар эмиэ кистээн ыллы фроҥҥа бу. Ити Николай Николаевич Николаев курдук эмиэ фроҥҥа кистээн ыллыбыт. Уонна онно тиийэн туохтаабыт туохха диэбит били конное депо диэн баар буолааччы аттары билэммит фроҥҥа ыытар аттары оннук гынан аты илдьэ аттары илдьэ фроҥҥа барыахтаах аттары илдьэ Киров куоракка эҥин дьаһайдьан оннук сулууспалаабыт ол сулууспалаан Монголияҕа тиийэрдибит Монголия сулууспалаан баран дьэ 46 төннөн кэлбит уонна торговляҕа үлүһүйдэҕин кини 70 сыллаахха өлбүт бу так диэн дальше бу дьэ көтөрдөөх дьонноро Касьянов Данил Иннокентьевич уонна Касьянов Данил Данилович диэн. Амадаев Данил Данилович диэн. Бу Касьянов Данил Иннокентьевич төрдүн кылааһын ыҥырламман ханна үлэһэн сылдьан хайдах өлбүтэ хомойуох иһин биллибэтэ. Документар суохта. Амадаев Данил Данилович онтон бары бэркэ билэр дьон народнай худуоһунньукпут Николай Данилович төрөппүт аҕата. Бу сэрии хаан уотугар сылдьан өлбүт киһи. Кини буоллаҕына Северокавказскай, Закавказскай фроннарга сылдьан, онтон саперынан сылдьыбыт. Дорожный эксплуатационный батальон диэн 16 армия Брянскай фроҥҥа сэриилэһэ сылдьан, кини Белоруссия сиригэр 44 сыллаахха олунньу бөс күнүгэр, уонна Сэбиэскэй күнүгэр өлөхтөөбүт. Сэриигэ уонна көмүлүө сытар чуолкайданна ол Могилевскай областка Быховскай район Селес Колопеев диэн сэлиэнньэ таһырдыгын таһын көмүлээтэр Онон эппикэ Белоруссияны кытта биһиги сибээспит үчүгэй, онно тиийэн холобур аймахтар тиийэ диэххитин сөп. Ити эппитин курдук Могилевскай область Быховскай районугар көмүлээтэ Амадаев Данил Данилович. Бу чуолкайданна. Так. Григорьев Василий Петрович диэн бу Боотулу төрүт Боотулу киһитэ бу Саха 10 сыла холкуос чилиэнэ бэйэтэ. Кини 14 сыллаах төрүөх уонна дьэ сэрии эмиэ оттотунан сылдьан хаамай били мааны эппитим курдук Сталинград оборонатыгар сэриилээх сылдьан онно туохтаабыт диэп ыараханнык бааһырмын өлбүт. Уонна За оборону Сталинграда диэн мэдээлинэн наҕараадаламмыт докумена эмиэ баар. Ким аймаҕа буоларын мин чуолкай билбэппин, ото бу аатынан сирдэтин аймахтар баҕар сураһыттарын сөп. Оннук. Дадаса Артамон Андреевич диэн бу улуу киһитэ. Кылама тоҕо киллэрдиҥ Боотулларга дьэ, потому что ийэтинэн кини Боотулуу. Хахсык атын уһа. Ньукалаах аймахтара ким аатырар кимит Лаһар Ньукулаев бииргэ төрөөбүт балтын уола бу. Ол иһин буоллаҕына Рукулуктан кини бу Лаһардахы иитиллибит Боотулуга. Лаһар элбэхтик уһуйар кини туһунан ииппит оҕом диэн. Уонна Боотулу оскуолатын сэттэ класста оскуоланы бүтэрэн баран бэйэтэ ити паспортан оскуолатыгар юридическай тэрилтэлэргэ үлэлии сылдьан Дьокуускайга икки сылла юридическай оскуоланы бүтэрэн баран бүтэрээтин кытта бүтэрбит түүнүгэр вообще ол бүтэрбит күнү онно повестка тутан армия баран турар. Ол туһунан ол юридическай бүтэрбит ити аатырар ким бар дии мелодист Виталий Тимофеевич Андросов. Виталий Андросов да улахан композиторбыт. Кини ийэтэ Прасковья Дмитриевна Андросов диэн судьуйа үйэтин тухары Верховный судьуйа суукка судьуйалаабыт кырдьаҕас баар этэ. Ол кини бэйэтин ахтыыта бу ровно бу ким Артаман Дадааһаптан уйан турар. Общежитиеҕа утуйа тахпытына аһайыҥҥы түүн кэлэннэр үс уолбут кэлэн бырастылаһан барбыттара диэн эйиги бараллара. Дьэ бу Аттаман Дадасап туһунан баайах унтаата НБК-ҕа сайа биэритигэр кэпсээбиттэрэ. Ол инньэ би сургуулуктар меканын устуктара мин эмиэ кэпсээбитим бу туһунан. Бу туһунан бэл докумена көстүбүттэрин булбутум туһунан кэпсээбитим. Бу чахчы дьэ элбэх илгэ сылдьыбыт эмиэ бу биир Боотулуу оскуолатын выпускниктартан эмиэ биир офицербыт буолар Эмиэ сэрии кэмигэр кини мантан иһиллэһэ сылдьан хаста да бааһыран баран онтон туохха үөрэнэн офицерскай школа үөрэнэн училищены бүтэрэн баран туохха механическай училище бүтэрдэтэй кини туохтан Урюпинскай диэн Урюпинск диэн куоракка пехотный училище бүтэрэн баран дьэ салгыы иһиллэһэ сылдьан ранее буолан маан госпиталын таххан дьэ туохтан эмиэ үрдээн аатырбыт 416 стрелковой дивизия диэҥҥэ онно улууспалыыр Таганрогская дивизия диэҥҥэ ол дивизия Азербайджан куоракка Баку куоракка Азербайджаҥҥа Баку куоракка тэриллэн турар кини ол иһин буоллаҕына бу дивизия кэлин быһалыы кини ким диэн Азербайджанская дивизия диэн ааттыылар эбит потому что Азербайджанын наһаа элбэхтэрин эбит бу хастаабыгар Ону буоллаҕына мин ити бэйэм ааспыкка туох эмиэ передачам эппитим. Фамилията Дадахов диэн, Дадасов диэн. Азербайджанецтарга буолана Дадашев диэн фамилия дьаха элбэх. Дадашевы диэн. Бу был кини Дадасов диэн. Аны били госпиталтан тахпытыгар ыраах фамилиятынан көрүннэ онно ыыппыттар быылаахтуу диэн эмиэ хабаҕалыыбыт просто. Ол онно тиийэн кини ол Азербайджан диэн. Азербайджаннар оттугар бэйэтин хосунун көрдөөн онно офицер быһыытынан кини взвод командирынан дьибит. Хаамай аатырбыта диэн бу, бу дивизия Жуков маршал Берлини ылар, ыларга кини тураттаабыт хастаны 5-6 боевой дивизияларта биирдэстэрэ холобур бу бу дивизия Таганрогская дивизия Берлин бастакынан ылыга киирбит. Ол киирэн дьэ ити Берлин куораты тоҕон киирэннэр кинилэр былаана Бранденбургскай ворота диэн били аатырар туох барды ворота барды Гитлер парадтан аһар туга да ону ыланнар ол диэн былааҕанньыбыт бастакы дивизия онно бу атаман туга взвода бастакынан тоҕонньон киирбит эптэ ол киирэн былааны маны туохтаабыттар бу Биздорфтан онно Берлин куорат оройуона баар эбит онно атырдьах ыйын то есть 1945 сыл апрель Муус устар сүүрбэкки күнүгэр кини взвода онно тоҕонньон киирэн уулусса уличный бой диэн ол уулусса Берлин кыргыһыларга түөрт огневой точканы туохтаабыт үнтүрүппүт уонна биир укреппункт диэн баар укрепленный туох бөҕөргөтүллүбүт тугу ону суох гыммыт. Инньэ гынан кини туга взвода уонна ротата кэлин бүтүүтэ ол туолланна кино чаастара полкалар уонна дивизиялар дивизиялар дальше Бельгияны ылыыга онно куолаһан биэрбиттэр кинилэр. Аһаамай уга сылдьыбыт киһи. Ол дьон аны ыараханы бааһырбыт тартаман ол бааһыран буллаҕына туохха госпитальга сытан мус устар тугугар Хүйбал татыгар түөрт хонон маһан онно наһаа баһылык буолан өрүттүбэтэх өлөн хаалахтаабыт. Ол кэмнэн ол кэнниттэн киниэхэ буоллаҕына полкадан командира кинини Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степенэ орденын түһэрбит. Онтон булан үөһэ обычно аллараттан били кини хайдах хорсуннук сылдьыбытын көрдөрбүт комбат комполка түһэрбитин үөһэ таххан иһэр буолар. Ол таххан дивизия командира тиийбитэ, дивизия командира киниэхэ Кыһыл Сулус орденын биэрэргэ диэн туох да бикаас таһаарбыт. Онон Кыһыл Сулус орденынан наҕараадаламмыт уонна буоллаҕына туохтаабыт Берлин куоракка били аатырар Третья парканы көмүлээтэ. Били воин-освободитель диэн оҕону көтөҕөн турар батастаах солдат памятнига барбат да Берлиҥҥэ. Туохта монумент. Учитель оҥорбуттуга аатырар советскай скульптор. Ол оннук көмүлээтэ бу оҕотох бу үөһэ бүлтэн да оҕотох булар бу. Аттаман да таһа оннук көмүлээтэ. Оннук бу чаҕылхай киһи ыччат. Чаҕылхай киһи. Красивый да киһи. Красивый баки. Өлдө. Так, чаҕылгы көрбүт. 42 сыллааҕа барбыт ыччаттарбыттан эмиэ биир чаҕылхайдара бу Петр Михайлович Дьоллоохоп диэн. Бу эмиэ үөрэхтээх, эмиэ боотулуу ыччата, бу Дьоллоохоптор ити Михаил Пилотович Дьоллоохоп бу кини оҕото оҕото. Ол эми үлэ үгэнэ сылдьан төрдүн кылаах ыҥырыллан эйгэ баран туохха Харьковскай уоласка нэһилиэгэ сылдьан онно сураҕы оҕуйтан турар. Кини буллаҕына туох Дойдутугар дьонугар постоянно суруйар эбит. Үөрэхтээх киһи буолан үрдээх чаастатык суруйар эбит. Хас торуктара билигин дылы бааллар балтыларга. Ол фронтан туруктар диэн үрдээх ыналаахтар буолла. Солдат туруктар диэн аахтахтан били эппикэлэр бэйэтин кытта кэпсэппит курдук хананнылар. Потому что аҕын сыл устата төһө даҕаны элбэх ылаастар эн биир баар курдук ханаллар эппикэ дылы. Кини буоллаҕына туох даҕаны хаамай били мааны эппитин курдук Харьков куораты хаста даҕаны биһи дьоммут ылан төттөрү биэрэн тураллар. Ол, ол курдук страшно хейле буолбуттара. Ол Харьков билигин даҕаны Харьков таһырдьа сэриигэ буола турар бэйэп билэҕит. Ону бу кини ровно он сыллаах онно Харьковского хейле сылдьан ол Харьковтан соругу арҕаа баар нэһилиэнньэ пууннар Андреевка диэн, Украинка диэн, Яковенкова, Задонецкая диэн селолар тастарынан хэйлэһэ дьон сураҕа оҕуппута кини. Чааһа биллибэт этэ, чааһа мин чуолкайдаатым, эмиэ бу буквально ыйын ырааттыгар кини полевой почтатын иһирдэтэммин чааһын чуолкайдаатым 106 стрелковой бригада диэн. Ол кэннэ уларыйан буоллаҕына 226 стрелковой дивизия 767 стрелковой полкатыгар сержант званиелаах пулеметчигынан сэриилэһэ диэн сураҕа оҕуппут. Чулуу чаппыт бу Дьоллоохоп Петр Михайлович буолар. Салгыы бу эмиэ русский хааската суох. Ол иһин бу ыччаттарбыт кэннинэн бу просто улуһуна бэлиэтээн ааттарын көрдөттүүбүн. Доҕорум Иннокентий Степанович диэн Чинэкиттэн төрүттээх үүрбэги сыллаах төрүөх уол эмиэ төрдүн икки сыллаах баран сураҕа көппүтэ. Федотов Николай Васильевич бу оноҕоччу киһитэ кыһыл олох холкуос чилиэнэ. Кини буолан 205 стрелковой дивизияҕа, онтон бэһис стрелковой дивизияҕа 36 стрелковой полка сулууспалыыр кини Белорусскай фроҥҥа сулууспалыыр эмиэ өлөөхтөөбүт. Уонна Муларов Дмитрий Николаевичтыын бу көтөрдөөх киһитэ. Бииргэ төрөөбүт Муларовтар үлэттигит Алексей Николаевичтыын, Христофор Николаевичтыын, Баһылай Николаевичтыын. Олор убайдара бу Кини буоллаҕына 217 стрелковой полк дивизияҕа 766 стрелковой полка сэриилэһэ сылдьан туохха Белоруссияҕа Гомельскай уобалас Гомельскай районугар онно өлбүтүн 1942 алтынньы биир күнүгэр өлбүтүн Поколюбичи диэн дэриэбинэҕэ көмпүттэр. Белоруссияҕа онон бу маны эмиэ көрдөөн булуох хойоп буолуо бу кими Дмитрий Николаевич Муларову. Тигирдик. Так, бу манна бу мааҕын били тохтообутум кыратык кыыспыппын быһыылаах бу Испирдин Егорович ким Герасимов кини бу манна буһуһунан киэн турар манна кини өлбүт сирэ Кенигсберг таһа били Пилькаллен диэн куоракка көмүлүт гынан билигин ол куорат аата уларыйан Добровольск ааттан турар билигин Калининградскай областка. Ону көмүлэһэ онуттан көмүлэһэ иһин билэллэр. Ити маан испииһэн көрдөрбүтүм, ньыман көрдөрбүтүм. Кини 406 стрелковой полка 124 стрелковой дивизия хорсунун кэгилэһэ дьон ону өлбүтэ. Пулеметчик бэйэтэ. Та Чиняков Петр Данилович, эмиэ бу иккиэн биир дойдулаах Чинякилэр. Бу Чоҥокоп диэн, Акылыч Чоҥокоп диэн Чиняков диэн ыаллар. Бу биһиги одноклассникпыт Данил Федорович Данилов эһэтэ бу. Бу кини аатынан бу Бүөтүр диэн кини бу как раз Данил убайа Бүөтүр Данилов кини аатын дядя бу эһэтин аатын дядибыта бу кини Чинэкиэ эмиэ холкуос чилиэнэ ону таһынан кини правление чилиэнэ уонна тугунан үлээбит кини ферма билсиэнин үлээбит халаайаччы була отто сыына халаайаччы ол эһиги барамматтан бу документ көстүбэтэх оҕо эмиэ Гаврильев Семен Иванович диэн бу көтөрдөөх киһитэ кини төрдүн сыллаахха бу төрдүн икки барма төрдүн сыллаахха аҕон сэттис сылга дивизия сылдьан туохха Ворошиловградскай областка билигин Луганскай диэн аатталабыт да билигин ылынар диэн буолан турар диэн Луганская Народная Республика диэн билигин ол ити иһиргэ Ворошиловградскай областка Петровского обхоз сиригэр онно төрдүн сыллаахха от ыйын уһэттэ күнүгэр төрдүн сыллаах өлөн турар бу эмиэ Аамын дьэ илэ эһиги күнэбит Дальше Долгунов Егор Николаевич диэн. Бу туох көтөрдөөх Киев колхоз чилиэнэ аймактара бааллар Долгуновтар билэллэр маны. Мария Николаевна баар учууталбыт биһиэнэ. Долгунов ол чугас аймактара бу убайдара. Төрдүн кыллаахха кини маҕан эппитин курдук отдельнай лыжная бригада диэн бригада 19 хайа бригада сылдьан Ильмень күөл Новгородскай областка нэһилэ сылдьан сылдьыбыт. Онтон дальше буоллаҕына кини туохтаабыт Москва Московская, Ленинградская уонна Калининградскай областарга һөйлэспит. Кини Ильмень һэриттэн тыыннаах ордубут. Алгы һэйлэһэ сылдьан туохтаабыт 45 сыллаахха ыараханнык бааһыран 45 сыллаах дойдутуттан төннөн кэлбит кылмаан уһаабатах тыйгос биэнкэ өлбүт. Билип буолан кэлэн баран бу көрдүбүт курдук Егор Николаевич Долгунов Семен Данилович Долгунов бары бэккэ билэбит эмиэ бу аҕыйах саана хаалбыт сэрии ветераннарыттан бу бүтэһик дылы хойукка дылы биот кэккэтибаат 2005 сыллаахха олохтон барбыта. Эмиэ туох сэрии уотун, сэрии алдьархайын барытын этинэн-хаанынан билбит эмиэ саамай басталлаах киһибит буолар. Иван Данилович. Кини ити бу убайын ким курдук это быраатын Егор Николаевич Долгунов курдук эмиэ Новгородскай областка Ильмень күөл таһыгар 19 отдельнай хайа бригадата сылдьан сэриилэһэ сылдьан бааһыран атахха атаҕа бааһыран бу билиҥҥэ түбэспит. 42 сыллаахха олунньу сүүрбэ күнүгэр. Ол сылдьан 43-тэн 45-кэ дылы өстөөх билиэннэр дьэ онно бу муоҕату көрбүт кини. Онтон атырдьах ыйыгар 45 сыллаахха атырдьах ыйын сүүрбэ күнү дьэ дойдутугар эргиллэн кэлбит. Фильтрацияны барытын ааһаммата. Бу документы барыта бу дьоннор кинилэр туохха ыталлар КГБ, ФСБ архиве бааллар. Сөп. Дүлүүнэп Иона Филиппович диэн. Бу көтөрдөөх киһитэ. Туох да эмиэ бу туохха Молотовскай уласка Онно туох баар Молотовскай областка Пермскай край диэн билигин ааттанар Пермь Пермская область. Пермь таһыгар онно Бершет диэн лааҕыр баар. Ол лааҕырга дьэ бу аһаҕайта тиийбит туох да төрдүн киллаахха ыҥырыллан тиийбит уолаттар үгүстэрин диэти онно мунньаннар Бершет лааҕырга мунньаннар хайыһарга, ытарга да үөрэтэн манна дьэ лыжный бригадаларга түҥэтэлээбиттэр. Онтон дьоруон ити Пермскай крайтан Молотовскай туохтан областан кинээс сразу дьэ иһигэ бараллар дьэ. Ол тиийэннэр дьэ ол ким тулатыгар Ильмень күөл тулатыгар дьэ иилэһэллэр. Бу ровно манна бу хаацкалар бааллар дьэ бу. Көрүҥ бу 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 Ильмень күөл таһына деревина атаакалаан иһэллэр бу. Уже туораабыттар. Эбискэ алдааттар. Маскалааттар. Бу ровно бу баар Чука фотохроника бар маны биир бу көрдөттүүм эрэ. Бу ровно дьэ туохха Ильмень күөл киирээри турар хаацкалар бу. Лыжная бригада. Суруйдан тураллар дима. Сөп. Бу көҥүл хайдах курдук буурҕа тутунан бу тутунан атаакалаан иһэллэр. Атаакалаан иһэллэр хайаандаах. Кытаанах хайыы. Просто булдьа снаряд оттотунан диваннык инлен хоту олох хасса кииринэн хэриилээн тураллар. Аҕаа да бит. Аһаҕас, олох аһаҕас туохха. Арата муус. Ону буоллаҕына кэпчиилэр бат туохха Тыыннаах ветераннар кэпсииллэрин онтон түүн кэлбиттэр кинилэр туохха Ильмень күөл кытыытыгар кэлэннэр тохтоон онно өр олорбуттар тоҕо эрэ халлаан сырдыта биирдэ киирбиттэр мин аатым түүн киирэннэр күөл ортото киирэн манна тоҕо тохтоппуттар онно халлаан сырдыа дуолна олорбуттар бригадалар Ол кэнниттэн биирдэ туох хамандыырдар туох эрэ оннук тохтотоннор туохтаан манна дьонтон били быһаарсаннар дьол зват уонна ретли диэн оннук деревнялар бааллар. Ону атаакалыырга дьэ оҥорсоннор киирбит киирэн өстөөх авиацията үөһэттэн дэлби кэлэн бомбалаан 600 тахха хаалдаата онно Ильмень күөлгэ тимирэн турар. Таҥнары курдук. Оннук курдук буолан тахха сөп. Түүн киирдэр була хамилеттэрин кэлиэ вахтар. Чарастаев Данил диэн Ороһуга ветеран баарта. Тохтоордаах эйи оттотун ааспыт киһи ол киһи дьэ хеттон алталаах бистр дьаммыт ол кинини кытта көссөн турар. Фронтовиктар көссүү буолбута онно да үрдээн кыһыан баран туран кэпсиир этэ. Ону курдук. Хараҥаҕыттан анарааҥы ытааччыларга даҕаны хараҥаата хараҥа көстүбэт. Ол инньэ гынан ол ол үлүгэрдээх туохха киинэ суолунан турар диирмэн күөлүнэн туруйалар киинэ бар диэн. Ону көстөр дии хайдах курдук күөлаҥкы уу тиҥбиттэр. Ол үрдүнэн дьэ олох иннилэн хоту түһэннэр ол аны үрдүк биэрэктэн олох күөл үрдүк биэрэктэн онно пулеметтан кэтэһэ аталлар дьэ. Пулеметтарыҥ да сып-сырдыкка. Сып-сырдык үөһэттэн ол саайыы онно ол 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 уот оттотунан дьэ киирэннэр ити куорат деревняларыттан тураллар Новгородская область босхолонон турар диэтинник алгыы. Ону курдук кытаанах сэриигэ дьуттар бу биһиги убайдарбыт. диэххэ. Салгыы Ефимов Михаил Степанович диэн бу эмиэ Чинэкэ киһитэ бу. Кини буоллаҕына туохха өлөн турар бу. Түөрт кыллаахха Ыараханнык бааһырма Смоленскай уобалаһы босхолооһуҥҥа 69 стрелков полка иилэһэ сылдьарын онно ыараханнык түһүөр баарбыт уонна ол кэнниттэн өйдөөх өлбүт. Ефремов Михаил Степанович диэн бу баҕа аймахтара өйдүөхтэрэ. Бу Захаров Никита Иванович диэн эмиэ онооччу киһитэ Түүкээҥҥэ олохтоох Захаровтар Кистэпиэр Иванович убайы бигэ төрөөбүт 1918 сыла төрүөх уонна бу дьэ 42 лаҕыҥҥытынан баран 43 сыллаахха өлөхтөөбүт. Сержант званиелаах эбит көрөөт да. Хараптара майгынныыр. Отделение командира бу Хейлэһэ диэн хорсун Хейлэһэ диэн өлбүт ол кэмэн бу кини көрөҕө окуппут ону документин бакка көстө илик. Дьэ бу кэллэ биир интернет эмиэ судьбалаах дьылҕалаах киһи Москарап Уйбанап диэн сылдьар кини. Уйбанап буолтун диэммин этэр кыамма оттон аймахтар билэллэр буолан. Онто Хахылы Москаров киллэртэ. Москва Максим ылар. Мавра убайа биир эбит. Вот. Аха. Баһылай муҥнаах майгынныыр. Бу бу Баһылайдаах Мавра убайдара. Москва Баһылай Максимович. Кини буоллаҕына Туга биллибэт этэ, эмиэ дьэ ханна туохтаабыта өлбүтэ, ол Восточная Пруссия диэхтилэр такыман бу дьиҥинэн олох чуолкай сэриилэспит сирэ уонна бааһырбыта хаста икки төгүл бааһырбыт эбит дьэ бу бу киһи сэрии устатын тухары ол ол бааһыраман үсүһүн буоллаҕына Восточная Пруссияҕа 1945 сыл уже сэрии бүтэн эрдэҕинэ тохсунньу ыйга бу уже туохха Восточная Пруссия сэриилэһэ дьаран Сепелева диэн бу национальный пункт Население пууну ылыыга онно бастакынан атака бастакынан оҕойон киирбит туохха өстөөх траншеятыгар киирэн автомат уотунан алта немец өлөрбүт. Ол сэриилэһэ дьон бу ыараханнык бааһырбыт. Туохтонно страшно киирсии кытаанаҕа рукопашный да буолуо траншея киирсии кытаанах буолна. Онно ыараханнык бааһырбыт уонна госпитальга сытан туохтаабыт бу 106 туохха медсанбатка сытан бу бэйэтин дивизиятын кэнэ сытан онно өлбүт, ол өлбүт кэнниттэн булааны дьэ киниэхэ бу бэйэтин 194 стрелковой Речистскэй краснознаменная дивизия 616 стрелковой полкатын командира подполковник Даневич диэн киһи бирикээһинэн бу кимиэхэ Прокопий Максимович Ивановка Москаевка за отвагу медалынан наградаларга диэн туохтах хорсун иһин диэн. Онон биир хорсун барбыт бу бар кини. Өйдөөн кэбиһиҥ, Иванов Москваҕа Прокопий Максимовичтан оноҕоччу ыччата. Оннук. Уолаттар убайдара Оннук. Карыллаах, Ронялаах убайдара диэн. Каменев Петр Егорович диэн бу көтөрдөөх киһитэ. Хааман Дьөгүөрэ уола. Сиипсэ Баһылай Тыраабыс эһэтэ. Ол уола бу. Икки уола барбыттарыттан бу улахан уол ону тиийэн 43 сыллаахха бу эмиэ Иилмэҥҥэ эмиэ 19 хайа биригээдэтигэр сылдьан онно бу Иилмэн Новгородскай областка өлөн турар кини. Көтөрдөөх киһитэ Капитонов Семен Степанович бу киһи туох да эмиэ хорсунуһа испит киһи эмиэ. Эһиги кэмҥэ эмиэ туох даҕаны хорсун сэриилэһэн бу затвага медали эмиэ фроҥҥа ылбыт киһи. Эһигиттэн тыыннаах киллэн кэлбитэ. Кэлэн мааны Боотулу даҕаны сельпо председателин үлэһит онтон кэлин ойон көһөн үөһэ бүлүү олорон кэлин өлбүт киһи бу 9 сыллаах өлбүт. Үчүгэй көрүҥнээх олох красивай киһи да. Красивай. Сэрии хаҕана хааската, кубанкалаах олорор хааската. Баар буолааччы. Вот мундирдаах, офицерскай мундирдаах, золотой медаллаах кубанкалаах олорор хааската. Уол оҕото диэн. Кубанкалаах. Оччо кини ол кавалерияҕа дьибитэ бэйэтэ. Ох, кини кавалерияҕа дьибитэ, кини командир отделения, вот стрелков полка дьибити. Полк часто дела Киһилэҕэп Кирилл Данилович бу Эмитир Дункиллаахха эһэйигэн ырыллан тиийэн баран дьэ сэрии боҕун эһэйилэһэн тохто бэйэтин ахтыыта баадьа страшный дьолох кытаанах күрүөлэгэ дьибки уонна 4 сыллаахха бу туох хантан ыараханнык бааһыран онтон төннөн кэлбит эмиэ хорсун медаллаах эмиэ бу хорсун буйуммут буола эмиэ элбэх кэлэн элбэх оҕолонон сыдьааннара оҕолоро сиэннэрэ хос сиэннэрэ билигин элбэхтэр Бэйэтэ сэйигинтэн атырбыт Буччут, табаһыт, ити батта сылгыһыт диэби курдук буоллар кини. Буччут быытан биллэр. Уонна эн аҕаҥ кытта инта бииргэ бииргэ бултаан бииргэ бултаан үлэлээн сылдьыбытына буоллар. Табаһыттаан. Тыаҕа дьыбыччат. Бу маҥан ахтан аһарбыт Ксенофонтов Роман Николаевич бииргэ төрөөбүт быраата Прокопий Николаевич Ксенофонтов диэн бу Уус Ньукулай уолаттара иккиэн. Бу, бу кини дьэ Теодор Николаев Эйигэ бараман бу эмиэ Харьковскай улас эмиэ туох да билбэх боотур киһи онно үлэн үлэн тураллар бу. Харьковскай уласка это Украина буоллаа дии. Чугуев диэн куораттары онно үлэ сылдьан онно өлбүтэ уонна көмүллэ сытар сирэ да биллэр эмиэ киниэнэ Клугина Башкировка диэн Чугуевскай райоҥҥа онно көмүллээтэр бу. Прокопий Лиментеп. Ити уолаттар ити Уйгураптар Леониддаах, Уйбааннаах, Анатолийдаах, Романнаах абаҕалара. Вот. Бу Николай Иннокентий Саввич диэн бу Боотулуу киһитэ Эмиэ дьэ Теодор Николаевич эйигин ыҥырыллан тиэмэн дьэ сэрии буолан сылдьан эмиэ бааһыран да туохтаан баран сэриилэһэ сылдьарын дьэ төрдүн сыллаахха сураҕа көппүтэ кэргэннээх оҕолоох эбит кэргэннээх оннуттан тулаайах хааллахтара дии бу бу ким кэргэн Федор Егорович кэргэнэ Ирина Саввична бииргэ төрөөбүт убайа Айгынныыр кэргэн Антонина Федоровна таайа буолар бу Куорсун буойун Николаев Иннокентий Саввич өйдөөн кэбиһиҥ. Красивай еще баан уоҕун баһырдах буолбатта. Игнах хахалыы. Бу кэлбиттэ була төһөлөөх үлэни лиэтилэр да бу дьоннон даҕан дьэ. Ыччат оҕолу этилэр этэ. Нөрүжааннар боҕо дьоннаах Бу Николай Порфирий Николаевич диэн бу диэн Боотулу батах кини уһугулук илас киһитэ по-моему. Болкон кини Боотулу кэннэ олорбут, кэргэннэммит, онно олорон үлэлии сылдьан Боотулуттан ыҥырламмыт киһи. Эһиги уонна тиийэн онтон туохтаабыт налога геннэн үлэлии сылдьан эһиги баран Воронежскай областка сэриилэһэ дьон Липецкэй Воронежскай сэриилэһэ дьон бааһыран госпитальга сытарын дьэ наһаа ыараханнык бааһырбыт. Ол иһин онтон өртүбэккэ Липецкэй куоракка 1943 сыл от ыйын 13 күнү өлөн онно Липецкэй куоракка бар Евдокимовскай кладбище көмүллээтэ бу. Бу оҕотох оҕолоох эбит кыыһа Аанчык били Анна Порфирьевна диэн сельпоҕа хонуу үлэлээбитэ хороҕо олорор буолуохтаах эти кэлиҥҥэ дылы. Николай Иванович ити кимнээх Дьугар Дьугар Кирилловичтаах аймахтара эмиэ. Кини кытта бииргэ олорбуттар этэ. Бу салгыы бу эмиэ тон хаацкалар уох алдаттарбыт Москва Петр Иванович диэн Сахаас уон сыла холкуос чилиэнэ эмиэ сэрии бөҕө сылдьан тиийэн боруобуна дьэ Сталинград сэриитигэр сылдьыбыт Сталинград оборонтугар эйилээдэ 42 сыллаахха 252 стрелковой дивизия састаабыгар сылдьан 42 сыл олунньу бөдөк күнүгэр Грачевая балка диэн онно өлөн турар. Туох да дэхэл баха кэлбит онно. Мин отуунан сөкөс кэпсиэм манна Боотуттан сахас киһи бар онно. Онно көмүлэһэ дьоннор. Ол тиийдэхпинэ билигин кэпсиэм подробно. Лаһаров Лаһар Иванович диэн бу Чинэкэ киһитэ Лаһаровтар аймахтара эмиэ Үйбүт тохсус гвардейскай стрелковой дивизия аҕыс сэттис стрелковой полката сэриилэһэ сылдьан Смоленскай областка Гжатскай район диэн Лукьянцево диэн дэриэбинэ онно ол дэриэбинэ босхолоон онно өлөн турар геройдуу эмиэ. Уонна онно эмиэ көмүллэһэ Сашина диэн дэриэбинэ көмүллүбүт диэн эмиэ даннай баар. Николаев Николай Максимович үөһээ Бүлүү то есть Боотулуу тугун Боотулууга Саха уон сыл холкуос чилиэнэ ханна эһэйилэспитэ биллибэт кини эһэйиттэ каймаан уһаабатах түөрт сылах өлбүт онон туох да этэргэ суох чааһа биллибэт так Михайлов Савинов Давыд Петрович диэн бу инньэҥнэгэр үһүс уола. Икки убайа төрдүн биир сыллаахха баран Хоруоһу Петергэнтэн 42 сыллаахха кинини ылбыттара. Ол тиийэн эмиэ сэриилэ туохха кимиэхэ диэххэ ола Свердловскай областка итиннэ байыннай лааҕырга онно бэлэмнэнэн. Туга ааспыт туга баар, запасной полкаҕа дьибитигин докумена бааллар. Ол кэнниттэн салгыы кини боевой хола биллибэт эмиэ фроҥҥа көппүт. Онон ол Бүөтүр Хаабыс Саабынап Нэҥнэгэ оҕонньор үс уолун ону күтэрэн турар кини. Вот. Поскачин Алексей Михайлович диэн бу дьэ эмиэ бу киһи туһунан туох да ураха дьихуот үппүтэ диэн баар память кинигэлэргэ ону бу көрдөөн булбутум 91 стрелковой дивизияҕа 561 стрелковой полка онто кэлин 74 стрелковой дивизия 226 полкатыгар сулууспалаан Ростовскай областка үлэспит онтон Молдавияҕа үлэспит Украинаҕа онтон бүтэгин Польшаҕа тиийэ үлэспит Оһдьан 1944 сыл Хэтинньи бастакы күнүгэр Хэттон төрдүс стрелковой дивизия бирикээһинэн Висла өрүс хаҥас биэригэр сэрии кэмигэр кини снайпер өппөтө. Снайперскай винтовканан кыргыһыыга 13 өстөөх өстөөх алдатын өлбүт уонна биир ручной пулеметы хуоххаммыт уонна биир станковый пулемет расчетун хуоххаммыт. Ол иһин бу дивизия командир бирикээһинэн Албан Атол диэн үһүс степенин арыламмыт. Ол туһунан биллибэт эбит. Биллибэт, ону бу көрдөөн буллум. Приказтарым барыта бааллар. Онон бу биир геройбут бу сылдьар. Бу оноҕоччу ыччата Алексей Михайлович Поскачин. Уонна кини Польша иһигэр бу сэрии олох бүтээт турдаан түрдүн сылаха эмиэ ити ити итиннэ өлбүт эмиэ ыам мусустар диэкиннэр өлбүт быһыылаах. Так, Алексей Александрович Поскачин диэн эмиэ бу оноҕоччут киһитэ. Кини буолла бу эмиэ ити бу аймахтара бу ким Алексей Полина баайытыбатта. Ол кинилэр убайдара бу. Бу уола уһуннук туохха үлэлээбитэ. Алдаҥҥа олохсуйан онно Алдаҥҥа туохха промышленноска үлэлээбитэ онно Алдаҥҥа. Кэлээччи ботулуһа дьааччы ити Хилбинтэп Владимир Романович аймахтара бу ким буоккаларынан. Бу кини 42 хайыга баран сураҕа охуйбут эмиэ. Көстүбэтэ докумена суох. Бу уола була ким диэн Баһылай Алексеевич Поскачинин туох да икки метрлээх улахан макета да ити Гүлэ Хемен нен билээҕин да били баар ити ити уһун Баһылай уола ону кытта олох убайды бырааттылар иккиэ Туох диигин диир. Бу бу Не диигин бу? Бу бу бу. Ол бу бу как раз бу Туохкуттан көрөн? Оноочу дьоно баата. Хаҥарар уоскуттан көрөн таайааччы. Бу бу оннук оннук. Так, халгы көрбүт. Бу эмиэ көтөрдөөх дьонноро икки киһи Каменев уонна маһан Каменев туһунан эппитим дии, по-моему. Вот бу буоллаҕына үөһэ Максимов Степан Данилович диэн эмиэ Киров холкуоска үлэлээбит киһи. Кини буоллаҕына эмиэ 19 хайыһар биригээдэтигэр диэн бу Новгородскай областка Иирмэн күөлгэ өлөн турар эмиэ. Наһаа элбэх киһи Боотулуттан Иирмэн күөлгэ. Тоһуурап Кирилл Николаевич диэн дьэ бу оноҕоччут Тоһуураптар дьэ бааллар этибат да Баар оноҕоччукка аймахтара бааллара буолуо. Дьэ бу кини буоллаҕына бу уол туохха тиийэн Молотов куоракка тиийэн онно дьэ Молотовскай уоласка тиийэн үөрэнэн хайаан бараннар дьэ 932 стрелковой полка 252 стрелковой дивизия састаабыгар киирэн маршевай ротаҕа түбэһэн түргэн үгэрдик айаннаанна кинилэр кэлэннэр Сталинград тэһиитэ туох күлэпсэн турдаҕына онно киирбиттэр уонна биир хокко сатыар ол туох да сүүрбэччэ отучча халдаат халдааттара онно өлөн тураллар биир хокко сатыар Сэриигэ дьуттара биир биир күн биир икки күн оннук оттаах Сталинград туотнаа ити истиэптэргэ Донские Сайские степи диэн бааллар итиннэ. Ол таһыгар онно үлэн ити Кузьмичи деревня онно Волгоградскай областка онно көмүллээтэ. Уже мааны эмиэ эппитим бат кини. Бу кини эмиэ вот онно үлэн турла бат онно көмүллээтилэр бэрдээхтэ. Бу манна ол иһин билигин тортулар дити манна бу Сталинградскай областка бу кини хейлеспит сиригэр Тогурап киви сылдьыбыт сиригэр онно ким Тобурахов Петр Николаевич поэт Петр Николаевич Тобурахов эмиэ хейлеспит онно. Онтон бааһыран кини кэлбит сайалаах кини Наумовы кытта тиийэннэр онно сылдьан кэлтэрдим. Онно били поисковай отрядта онно били былыр кыргыһыы буолбут сирдэрин хаһаннар окуопалар хастахтарын онно били халдааттар бу онно дьэ ытаахтылар диэйдэхтэ оҥохтара ытан хостулар тэйи бөҕөтө вот ону киинэ устутан ымбыка көрдөбүттэр ити ону олмукка дьэ бу өлөөхтөн туралар кинилэр туох да страшный бомбаны түбэһэн өлбүттэр бу Бу Кирилл Николаевичтаах бу как раз докуменынан мин өрдөөҕүтэ буламмын Кыайыы 75 сылыгар испиэһэктэн таата Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү уолаттарын кэнин. Бу ону биир күн өлбүттэр бары. Ону таһаарбытым, статья таһаарбытым. Так, салгыы. Александр Афанасьевич Сэминэп, Өлөксөөн, бары билэҕит да бу Боотулуу нэһилиэгин эмиэ биир ытык хараҕалаах туох да убастана киһитэ этэ. Эмэй баай киһи туох да туруу үлэһит киһи. Уолаттан да билэттигит Баһылайы. Алай, Женя. Вот, Хемен, Сеня. Вот кини бу эмиэ сэрии бөҕө дьиут киибэтэ. Түөрт Николаевын кырдан темам бу Пермскэй уласка бу Амадайап Данил Данилович мигэ диэбиттэр кинилэр. Онтон бу 19 лыжный бригадаҕа сылдьан киирэн баран ол били Бершеттен лааҕырга иччиллэн баран бу лыжный бригада киирэн хастаабы баран иһэн ыалдьан хаалбыт. Ыалдьан хаалан кини онтон хаалан хаалбыт. Оны хаалан ол туохха Москва госпиталын эмтэммиттэр. Иккиэн землян кытта эмиэ көрөрдөөх киһитэ бу баҕан эппит Дмитрий Николаевич Молоровтуун иккиэн онно госпиталга Москваҕа эмтэммиттэр. Ити бээтинэх тытарба. Онтон салгыы үтүөбүтүн кэнниттэн били эһиги ПТ диэн это Смоленскай областка үлэспит. От бэһис стрелковой полка. Ол сылдьан бааһыран 4 сыллаахха төннүбүт. Онтон уһуннук үлэлээбитэ холкуоска, холкуоска. Үлэ, аатырбыт мунньааччы. А, вот. Александр Афанасьевич Семенов убайбыт. Туттунуулаах мунньааччынан аатырар эт. Дьэ бары билэҕит бу Испирдиэн Испирдиэн Испирдиэнэп. Билигин сиэннэрэ тохтоон үрдээх элбэх сиэннээх. Биир сиэнинэн бэҕэһээ баҕа лукус айаннаан кэлбитин хос сиэнинэн таксига. Таксиннан набраабыт киһи хас да уһул буолла. Ол Уотулуулары. Диэн бэлиэтээн этиэххэ наада өссө. Махтанар киһи буолар дьиҥнээх. Оннук. Хос эһэлэрэ. Кини бар буолантан таксиланар дьоннордун нөхөттү. Дьэ Испирдиэн Испирдиэнэп Бу төрдүн кылар баран баран Владислав диэн уол эмиэ. Иккитэ ылла диэн туохха документ баар. Бу төрдүн сыллаахха оны төрдүн кыла быыһыга бааһыран баран тон кэлин кистэл мен ылла диэбит. Онно эмиэ буолар эбит. Бу 300 тыһыынча 583 полка Москваны хирэспит. Ити хаама дьэ уоттаах эйигэ эмиэ бардаати. Уонна тиэн Иванова куоракка онно икки ыараханнык туохтаан бааһыран тиэн икки ый эмтэнэн баран госпиталга сатамман 43 сыл от ыйыгар дойдутугар демобилизацияламмыт. Маны ол Мавра мин устуубар бу кини Иччилээххэ Иччилээх этэ бу. Иччилээххэ Эриттэн кэлэрин кэпсээбитэ баар. Кэпсиэхпит. Бу буоллаҕына эмиэ сүүс солдат эмиэ бу хаачыстыбалаах уох диэн ааттарын ааттыыбыт барыларын сөптөөх бу Николаев Андрей Васильевич диэн Спиридонов Николай Дмитриевич уонна ким диэн Константинов Захар Григорьевич диэн бу үһүөн туохтар бу буоллаҕына мааны эппитим курдук эмиэ 19 хайыһар бригадатыгар сылдьан Бу Новгородскай областка ровно били эпитин биэрэккэ баар Старорусскай район Зват диэн дэриэбинэтин ылаһатаабыттар дьон. Онно дьэ атаакалааһыҥҥа ол штурматыгар дьон өлөхтөөбүт. Онно көмүлүөтэ ол дэриэбинэҕэ эмиэ бу Николаев Андрей Васильевич диэн. То есть Николай Дмитриевич буоллаҕына эмиэ онно дьэ. Ол гынан баран эмиэ Ильмеҥҥэ 19 хайыһар бригадатыгар сылдьан сэриилэһэ дьон эмиэ ол онно буоллаҕына кини көмүлэ сытар Буреги диэн дэриэбинэ көмүлээтэ эмиэ. Ол улахан туорта дьахайда улуу эбэ. Ол күтүөт барыта нуучча деревня бааллар. Онно ол бу кини былаана Зватка көмүлээтэ, кини Буреги диэн көмүлээтэ. Бу икки бооту уолаттара. Так, Көстөкүнэп Захар Григорьевичтен былаана Западна, Юго-Западный фронтга Украина илэһэ дьан түөрт сыллаах Харьковскай областка онно наступательный практика эмиэ онно үппүт кини. Маатыйга үтэн хаалсыга уота. Эйгэ дьахайда оннук буллаат. Оннук. Ордук. Бу көрүҥэ дьэ биир эмиэ Боотулуу киэн туттар киһитэ, үөрэхтээх киһибит, учуонай, историк Тараһап Иван Андреевич диэн Тарас Андреевны уола оҕолорун уолун Тараһап Бонону билэбит дии. Билэ. Тараһап Иван Андреевна ииппит уола. Бу киһи буоллаҕына сэрии эмиэ үөрэх буолан бүтэрбит киһи. Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрбит, пединститут үөрэнээччитин ыҥырыллыбыт киһи, онон эһиги тиэмэ кини улахан туохтарга полкаларга штаб суруксутан старший офицерынан дьыбыт. Чуйков, Чуйков армията успалаабыт уонна Сталинградскай, Украинскай, төрдүс, үһүс Украинскай уонна Белорусскай фронтарга сылдьыбыт. Ол дьонтон туох баар улахан операцияларга барыта кыттыбыт уонна Берлини ылыыга кыттыылааҕа кини. Оттон элбэхтик бааһырбыт киһи уонна кэлэн Саха государственнай университетыгар история кафедрата үлэлии сылдьан кандидатскай диссертация көмүскээбитэ уонна докторскай диссертацияны суруйа сылдьан кини бу 1980 сыллаах өлбүтэ. Биллэр учуонай, историк. Так, дьэ бу кэллэ. Титов Егор Данилович диэн. Эмиэ түөрт килаах баран туох да страшнай эмиэ били Сталинградскай эһиги кыттыылааҕа элбэх штыковой диэн рукопашный киирсиилэргэ кыттан онно ыараханнык бааһыран уонна Сталинград оборона диэн мэдээллээх кэлбит буойун киһи бу баар диэн. Эмиэ кэлин Боотулуттан кэлин уһуннук олорон 66 лаахха өлөн турар бу кини. Ата бэйэтэ уоттаах ыарахан дьэ кыттыылааҕа бу. Көрөн кэбиһиҥ. Титов Егор Данилович. Так, Тимофеев Никита Петрович бу икки геройдар бааллар эбит. Иккиэн бу бастакы уонна иккис дьон ааттаах. Барахсаттар бу эмиэ түөрт кыллаха баран бу көтөрдөөх дьонноро. Бу биирдэрэ улахана буоллаҕына 247 дивизияҕа улуспал сылдьан, онтон улахан эмиэ аатырбыт дивизия, Кыһыл Знамялар Рославльская дивизия диэн. Онно дьэ бу хаамай туох бу Ржев куорат Сычев Сычева таһыгар буолан анна операция кытта ыараханнык бааһырбыт уонна Калининскай областка баар медсанбатка сытан онно өлөхтөөбүт. Ону кини көмүлүө биллэр. Зубцовскай район Карамзинский сельсовет Даевна Луковинова диэн онно көмпүттэр бу кими Тимофеев Никита Петрович. Баҕа аймахтар Тимофеевтэр көтөрдөөхтөр билэллэр буолуо. Өссө бу биир Тимофеев Никита Петрович иккис диэн. Кини хэйиттэн эргийэн кэлбит эбит. Эттон биир лаа кэлбит диэн сылдьар, онно кини туон дааннай оох. Васильев Николай Никитич диэн эмиэ бу кыыл саха сылын ыла Боотулу улаата быллаады. Боотулу холкуоһун чилиэнэ кини 45 сыллаахха алтынньы 25 күнү өлбүт. Хайда өлбүтэ биллибэт. Эйи үппүтүн кэнтэ. Так, дьэ Чинэкэ киһитэ кэллэ бу. Он саха Василий Алексеевич диэн. Көмүнэ да бу. Эйиэнэ хас гына көмүтүү. Үрдээх хорсун баһайдаах аттаах, ытыы өйдөөх аттаах диэди. Эмиэ сэрии бөҕөнө дьыбык киһи туох даҕаны кини Первый Белорусский фронт, Брянскай фронт састааптарыгар сылдьан 40 сылтан быһа сэриилэспит киһи. Онтон сэрии бүтэһигэр дьэ туохха тиийэн Забайкалье сэрии бүтүн да кэнтэ алгыы успалаабыт. Забайкальскай фроҥҥа тиийэн онно дьэ отдельнай дорожно-строительный батальоҥҥа диэн Дукулаата стройбат курдук буола бука. Онно успалы сылдьыбыт тоҕо дьон за боевые заслуги диэн медаллаах бэйэтэ. Ону түһэ анньынан оттон көмүтү бу туох диэн интиэн буолан занято отличный дорожник отличный отличник туох дорожник отличный дорожник диэн аата бу уол тутааччы диэн. Эмиэ. Транспортник. Транспортник. Кини биэн сыллаахаттан кэлэн баран биэн сыллааха бу эмиэ улаханнык эшэйин эмсэҕэлээн кэлэн баар биэн сыллаах өлбүт этэ сааһыгар. Чинэкилэр билэллэр, Мусахов Баалай Алексеевиһы. Так, дьэ, Федоров Михаил Степанович диэн бу көтөрдөөх, онтон били сахалыы аатын эттэххэ үһүгэнэччилэр сиэн хос сиэннэрин алкыматтан бары билэллэр. Ньахай Степан диэн биллэр киһи буолла. Ытыктанар ытык кырдьаҕаспыт, ол кини уола, улахан уола. Биһиги биллэр улахан учуонайбыт Николай Степанович Федоров. Кырдьаҕас дьоннору Ньаҕай Степан диэтэххинэ биирдэ эрэллэр. Федоров мин хантан билэхтэр. Федоров Степан диэтэххинэ. Бэйэлэрэ да билбэттэр фамилияны сорохтор. Мин этээччим тэмин. Бу ол өйдөөбүттэриттэн ньыган аллаҕа. Николай Степанович бу Викторович убайа бу туох да эмиэ хорсун буойун сэрии бөҕөнү сэриилэһэ сылдьан Польшаҕа тиийэн турар. Ол иһин Польшаҕа көмүлүөх этэрэ биһиэрэ биллэр. Ону тиийэ сылдьыбыттар ким брата Николай Степанович. Польшаҕа Варшавское воеводство Пултуск диэн Пултуск диэн поведька онно Бурляки диэн деревняҕа өлөн көмүллээтэ онно. Ньаҕай Степан уола били улахан учуонай баар буолба. Удой эттим это Николай Степанович диэн. Ол кини убайа бу. Михаил Степанович диэн. Эдэркээн баай уол. Бааһыга туох хүлбэ биһааҕы өлбүт. Бу төһөлөөх дьон оҥорох айыах тутуох дьонно Айыах тутуох эмиэ учуонай Вот, конечно. Та, бу бэккэ билэҕит чэ. Ону отчут, эн аймаҕыҥ, ким баҕа Лукус, Пилотов Герасим Васильевич диэн Маай диэн. Пилотов Маай дэслэрди. Маай дииллэрбит оны билбэтим. Тэми дьэ түрдүнкиллаахха бу биир эбитте баран туралар. Хастар даҕаны. Ол баран дьэ сэрии бөҕө сылдьан наҕараада онтон кини туохха дьыбыт Сталинградка үлэспит, онтон салгыы баран дьэ. Сэриилэһэн кини 44 сыллаахха саас уже иккис группа инбэлиит буолан төннөн кэлбит. Бу Слава дьонноох эбит уонна то кэлин бу юбилейный бэстээн Отечественная война иккис степень наградалаах медаллаах. Элбэх медаллардаах эмиэ хорсун буойун. Так. Калякин Петр Васильевич диэн бу төрдүн биэс сылаах олбүтэ. Михаил бүтэн эрдэҕин өлөхтөөбүттэр. Кыһыылаах баайми. Так, Матахов, Матахов Егор Николаевич диэн бу көтөрдөөх киһитэ. Бу киһи туһунан ай кэпсиим Бу киһи буоллаҕына эмиэ дьикти ыарахан судьбалаах киһи. Кини буоллаҕына 43 сыл алтынньы ыйга Дьокуускай куорат военкоматынан барбыт сэриигэ. Ол ол сразу кинини туохха ыыппыттар. 23 штрафной батальоҥҥа 44 стрелковой дивизия хаайтан барбыт бу киһи. Бу эрдэ били тутуллан ыһыйтан куотан ырытта тутаннар били хаайбыттар ити. Боотулу көтөрдөөх тыаттан сылдьаннар иһин. Ол онно онтон били хайаллам онтон эһиги эһиги барбыт. Ол тиийэн буоллаҕына 44 сыл от иһин сүүрбэ күнүгэр онно туохха Прибалтийскай фроҥҥа билигин Ленинградскай область сиригэр Даама дьэ улахан эмиэ Псковско-Островская наступательная операция диэн кэмигэр онно ити штрафной батальоннарынан инники угалларбытта. Уоттаах эмиэ сорукка угаллат. Ол онно игилээтин өлбүт уонна Ленинградскай областка Псковскай оройуоҥҥа Баева диэн дэриэбинэҕэ анна братскай могила көмүллээтэ. Күтэрдэ уола Матахов Дьөгүөр Николаевич диэн. Бу эмиэ биир эмиэ биллибэт судьбалаах Тойтойоро Гаврил Иванович мы баһыл луксан ыйыта дьыбытын Боотулуу дьиҥнээх төрүт баска олорбут Хилипентаптар Хилипентаах Иван Николаевичтаах Прокопий Николаевичтаах бу эмиэ чугас аймахтара Тойтойоро Гаврил Иванович диэн киһи баар эбит. Бу киһи сүүрбэ сыллаах төрүөх уонна сиргэ баран 315 сыл полка Калужскай областка успалаан Тюдунислава төннөн кэлбит. Бааһыран төннүүтэ буолуоман ордук пинега майор диэн суруйаллар. Уонна НКВД тугар дьибитэгин диэн олла. Онон Бүлүүгэ олорбут. Ол сайынан Бүлүүгэ олорон онно Реполь, Горполь ляман онно өлбүт быһыылаах кыдьан. Ону кини судьбатын тугун билигин этэр кыахпыт суох. Онон эмиэ чинчиллиэн сөптөөх киһи. Та эмиэ бу үс киһи бу үсүнэн киллэртэтим маннык бу. Иванов Петр Николаевич диэн бу 4 сыллаахха Март ыйга кулун тарга кини Москва тугар көмүскэлигэр сэриилэһэ дьон хосуну сэриилэһэ дьон 43 сыл кулун тарга өлбүт. Таама дьэ били наступательная операция кэмигэр онно. Уонна оттон Калужская область Жиздинскай районугар Букань диэн дэриэбинэ аны көмүллээх онон көмүллээх тэрилтэ биллэр аймахтара холобур тиийэн ирдэһиэхтэрин сөп диэн. Хонойуохап Баалай Иванович дьиҥинэн докумеҥҥа бүтүүлэр кини Хоноянов диэн буолла дии. Хоноянов диэн таһынан өссө бэйэтэ этэринэн Коноянов диэн уйалар буола. Ону бу Дьаархан бэйэтин аҕатын уон киһитэ онооччу нэһилиэгэ. Аатырбыт буччу киһи бу. Эбэдьээн колхоз буччута. Дэлэҕэ кини сэрии иннигэр 38 сыллаахха ВДНХ-ҕа Москва ВДНХ-ҕа баран быыстапкаҕа кыттарга наҕараадалан турар бэйэтэ уонна маҕан эппитим курдук били улахан били уордьаммытынан Саха СССР 15 сыла диэн били бочуотунай знагынан наҕараадаламмыт Боотулуу дьонуттан иккис киһи кини буолар. Саастаах киһи кини оҕолорун хааллартан кыргыттарын уолун хаалларан тэһиигэ ыҥырыллан баран турар бу киһи. Уонна тиийэн туохха тиийэн Белорусскай фроҥҥа тиийэн сэриилэһэ сылдьан ыалдьан ыалдьан 44 сыл ыам ыйын аҕыс күнэ өлбүт госпитальга. Ону буоллаҕына туохха Смоленскай областка Вяземскай район Бозня диэн бөһүөлэккэ онно көмүллээтэ. Ити Хонойхапта, ити Александра Васильевна диэн биллэр учуутал баар дии. Шоноев Чингиз Дармаевич кэргэнэ. Шоноевтар олор эһэлэрэ бу ким Александра Васильевна аҕата уонна кини улахан кыыһа эмиэ ким Александра Васильевна диэн эмиэ улахан Саня диэн Мэҥэ Хаҥаласка кини Скрябин диэн киһи кэргэн тахсан олохсуйбута. Биллэр штангист, Хевискэй спордун маастара бастакы хагалаттан штангаҕа кини кэргэнэ Александр Сиркинэ. Хойукка да манна биһи Боотулу түмсүүгэ манна ыһыахтыырбытын кэлээччи, Мэҥэттэн киирээччи, дьааччы ол. Бу Баһылай Иванович улахан кыыһа. Оттон Александра Васильевна эмиэ Туманы куораттан биһи постоянно буола манна билсэ киирбит этэ Шоноевтар кытта. Ол иккиэн өлөхтөөбүттэр бу, кини эһэлэрэ бу. Оҕолор бааллар, билигин маны ыйыталаһаннар бу документ булан биэрбиппэр Санкт-Петербургтан улахан махтана хойбута иэнэ иэнэ кыс. Онно буолбакка. Бу Матвеев Григорий Васильевичтэн эмиэ бу 4 сыллаахха ыам ыйыгар сураҕы хойпут, онон документ тохтуу эмиэ көстүбэтэ бакка көстө илик. Так, дьэ, эмиэ Федоров Яков Николаевич диэн эмиэ өлбүт, өлбүтэ хаһан өлбүтэ, ханна өлбүтэ биллибэт, 19 сыллаах төрүөх ыла сылдьар. Семенов Егор Игнатьевич бу көтөрдөөх киһитэ бу. Кини эһиилгэ сылдьан баран ханна эһиилэспитэ эмиэ чуолкай биллибэт. Кини тойонуха төннөн иһэн Красноярскай кырга халаҥ албыт уонна онно олохтон учаактан ойоҕолон онно олохсуйан элбэх оҕону төрөтөн онно олохсуйан хаалбыт. Кини туһунан Егор Михайлович Семенов Боотулла диэн кинигэ суруйан турар. Хайдах кини көрсүбүтүн туһунан уонна элбэхтик били Красноярскай институт диэн кинини кытта туохтуур эбит, билсэр эбит. Өссө олох просто дойдутун үрдээн ахтар эбит олох. Ол иһин биирдэ олох бассабын диэн. Ол дойдулуубун диэн туохтаабытын ити Дьөгүр Михайлович ахтыытыгар баар массыыналаах ыла кэлбитигэр киһитэ массыына диэки хааман иһэрэн тохтообут өлбө токкуйдаан турбут уонна хараҕын уута олох үөрэ турар үһү. Уонна оҕолорун аһынан хаста да хайыһан көрөн эргиэмэн төннөн төбөтүн соттомон төннө турбут. Оҕолорун аһынан хайдах хааллартыахпын диэн. Уонна иһин бир дойду төрөөбүт дойду туга диэн үрдээх буолла диэн ахталҕана диэн. Ону то бэйэтэ билэхтиир буолар үрдээх. Диэн дойдуга кэлбэккэ оҕо дуонну өлбүт. Аны били кэпсэтэр битэр биһиги Нөгүөр Кириллэбис билсэрэ бу эбитэ буолла диэн тэһэргэһэн ааспыт. Тиэлэҕэп Красноярска олорор дии. Кини онно олорор. Баар билэрэ буолла баар кэлин хөрүйүөҕэ маны иһиттэҕинэ. Кини был биллиилээх учуонай киһи буоллаҕа онон анараа киһиҥ билиэн сөп кинини. Оннук. Оннук киһи баар быраата бу. Семенов Данил Игнатьевич диэн бу эмиэ эйиэхэ дьэн баран кэлэн түөрт лаахам өлбүт. Бу били наһаа эчэйэн кэллэр быһыылаах ребята уонна уһаабаттар эбит. 45 сыллаахха 45, 46, 47 ылардаах өлөтүлээбиттэр диэн. Ахты быһан утуон айагы ыыталлар аанньа булбут. Чутаҕа медицинэн хайта эмтииллэрэ бэттэ Бу эмиэ көтөрдөөх киһитэ киирэн холкуос чилиэнэ Тарасов Федосий Никифорович диэн эмиэ 44 сыллаахха 42 роман эмиэ икки сылтан ордук эһиилээн маан ыам ыйын 44 сылыгар кыайыы буолара биир сыл хаалтын ураҕа окуппүт. Ыылаахап Яков Петрович диэн бу ити сиэннэрэ тобоотугар элбэхтэ Даниновта. Ааллар Ким Өкүлүнэ ким Ылахова Анинап Уйбааннаах Ылахап ким манна билигин Уйбан Уйбан Петрович учуутал Виктория убайа бу Бокопа саанста убайдара бу мен Сейгер бутэ баар онно хайдах өлбүтэ үппүтэ биллибэт Чычаҕа Петр Михайлович диэн бу эбэдьээн оҕон оҕоччутта. Чычаҕа дарбан иннэ баар буолчатта. Уус киһи. Баар этэ Ол аймаҕа буолуохтаах ол эмиэ ханна өлбүтэ эмиэ биллибэт. Ити курдук көрдүгүт, көрбүккүт, истибиккит курдук Теодор Николаевка барбыт дьоммут ити туохтан элбэх киһи. Барбан онтон улахан аҕалдар ити өлбүт, уонна оттон аҕай киһи төннөн кэлбит.